Sabes ka naman sa mo pase to level 2 sa first 582 to level second 582 matonya Brian Limal. What the Brian Limal papalat let's go. Faafofonga i le tautua a le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo. Umafayo na awin na tu telefon mai Samoa. Ona o le lango mai ale ofisa malanga o le ADS Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, faselau. Tolu iwa, lua o, faselau. O te whātalo fo le tau alunga o le ngāruenga le nei vai aso le tātou tino o tala tau longo mai Samoa usi mai alau whaafonga. O le avea ai o le whaalaptonga o le whaaputu ngā tupe lumanai marui o tangata po le nupi wha. O se tasi o whai sea i te tonu o le pisinisi tau whaletari malo i le atino o le Sheraton i muri whanua. Wa whaelo ai le minsta o le whaalaptonga le fionga muri pola ana rosa ale morio o le whatuai o le pisinisi. I se pūlenga fau e a matatu i a Januari, o le tausanga fau lua o luono. Wa avei ma le whaafitai e le Minstall Company o le Marriott, le ana pūlea le Sheraton Samoa Beach Resort, mo le umi e se fulu tausanga. Wa whaelo ai e le Minstall leo ni wha le tonu, i le pūlea le Sheraton i muri whanua le mafuanga, ai o fuafuanga lea company le lumanai, mo le whaasauina o ana tupe. O le whae unga le masina fau o te sema o wha moe moe, e mai ai le pūlenga lea company. Ai o se tala fia le ini suinga le au whai ngā ruanga, ona o le awha awa o peo na ngā rurua i lalo le pūlenga fau, i le wha manu malunga le company o le Muriwhanua Beach Resort Limited. Se ia vanga na ai nisi o le au whai ngā ruanga e fia tu ua lana ngā ruanga i lana lava whai unga. O le marienga na whai le komiti wha foi o le pūlenga o le whalitari malo, ma le company o le Marriott, wa whaatino ai lea swinga peitai, e le oa fia ile pūlea e lea company, o isi whaletali malo i te tonu o le tātou tino. O lo soifua pēr nisi a o isi wa whai i langi le turi ngasia, i la tau o fō mai wha uina sa o onga i lea onga wha fō mai fiti, na amatai o na maua e sa moa, hana lava tama whanau sa umia lea to mai, ma sa ngā lurua e tau tua le mta ngā ruenga le soifua maloloina i tau sanga uputonai. O se tasi o tamali o se fō mai e si le fia le totele, le sunga ya Dr. Lance Eves, o iwa sfutoru nei tau sanga o lona soifua. Ai sa a waifa tasi o ia maisi fō mai wa matua fōi tau sanga o le soifua, i le whailunga ino le se lau fast food tau sanga o le aonga wha fō mai fiti, na o ngai. O se sao ninga sa whaia nu mamau to le malo i le fōu, le ena sao no aile te maa te isui pāle mia, le fionga muripola ana rosa ale morio o na ia mamori ai le whaafitai ele malo, i le tautua matavela fō mai, sa awa ui nei fiti, ona o to mai e se wha fō mai na lato wha au uai, wa wha o ngai le tautua ina le malo ma le atinu, e ala le au nanga le soifua malolo ina. O le tausanga e afe valu se lau valu lima, na wha vai na ile aonga wha fō mai fiti ma o le tausanga nei, wa atoa i aile se lau wha se furu tausanga, talu ona whatu ina. A toi mana tu ia e leo se taimi lai titi, le sao ma le au ngā o le nei a onga, i le ati na ina o Samoa. E talitonu le manatu, o whai langi le tuli ngā sia, a nisi o ta mā mātutua, matina mātutua, na ulua ia saina le vau filifili, a wātu pulanga whai mai a Samoa, e ala i le au tawina i vaenga ese o soifua malolo ina i le nei lau mua. O le vaai ma le silasila atu o le malo, o le tele o le aufai ngā luenga le mta ngā luenga le soifua malolo ina. Sa o tawina i le PG School of Medicine mai tau sanga walu. O le manu lautia le malo i ana fuafuanga alu alu mamau, ina ia lava fōma, ia lava tau sima, ma tangata whapitoa, e tape na ina vaila au mo tonga fitinga, ma so seitu ma vaenga uma le soifua malolo ina. O le whaamua le malo i a siatia le soifua ma le ola malolo ina o na tangata uma i so se vaenga. E ala le fausia ina o fale mai fou, i nisi o afio anga, ina ia mawhai o na mawaile so soani mua pe amana o mia. E tele tape nanga le tatou malo ina ia lei fale ma, lava fuala au ma vaila au mo tonga fitinga. Lava le au whainga luenga ma whainga luenga fia e tautua Samoa i so se vaenga pa le soifua malolo ina.
O tualalo le fionga le palemia, ka peneta ma le whainga malo. Ia le lei le whaatinoina o la o tau au nanga ia Samoa. O le avea ai o tau mafo mai, tau si mai maso se vaenga le soifua maloloina. O la o tau lea mua I wha uina. Le tamai tai minsta tupe o ia foi o le sui palemia le fionga muripola ana Rosa Alemonio. O le sunga le li fo mai le tō whaasalausa Dr. John Ajing, sa ia whaailoa se tala oto tama whanau o Samoa, na o uina ai le aonga whaafo mai I Fiti I tausanga o mawai. Na amata le aonga I nai tangata Fiti lava, uma le tolu tausanga, le afe balu se lau, balu sefulu ma le balu, whailoa le whaunga mua, o tamatane Fiti e tōtolu, ma sa whaingoina I lato o Native Practitioners o NPs. Pea o le amatanga o le vaitausanga le afe iwa se lau. Na amata iloa o na tatala le awanoa mo isi atu nu o le Pasifika. E whauru atu ai ala atu tamaiti a onga. E awa o inga I le aonga whafo mai Fiti. Afe iwa se lau sfurma le lua. Whauru fo mai mua mai rotuma. Afe iwa se lau sfuru ma leono, whaau fo mai mua e to alua mai toke lau. Afe iwa se lau lua sfuru ono, whaau fo mai mua ini tia Fiti. Afe iwa se lau lua sfuru ma le fitu, whaau fo mai mua mai Samoa, o Yeru Kuresa. Afe iwa se lau lua sfuru ma le iwa, whaau fo mai rona lua mai Samoa, o to toa awa. Feiva se lauto sfulu fa ufo mai Samoa lona tolu e to'olua o Ned Collins mamu tawa ma sa fa ingoina I lato o Samoa Medical Practitioners o SMPs ia ona fa solo mai I lava lea o le lisi tele lava o tangata fa u mai le FSM ele ngata I fo mai o le tino ma fo mai nifo ai o isi fo I matata ese o le au nanga fa soifua maloloina e pe o health inspectors o le x-ray o le pharmacy o le laboratory Le sunga le li fo mai le tō whaasalausa Dr. John Ajing. E pe na si le fia wa iei lava I le te minei le University o Awa Samoa, le aonga whaafo mai wa o ina I tama whanau o le zinu, ma wa o ngai fo I manisi o li mta mai tai, ma isi motu o le Pasifika. O le whaafolau o le ngau walofa lo taula nei le alo le ngā tei whale o le peninsula I Murinuu, o se wha o fausanga na mua, lea olo I aile mau na wha o ngai tangata Polinisia e au fiai Samoa, e fola wai le vasara loa, a wa o le mau leo tala whaasolo pito, o Samoa isi tangata folau o tunu Polinisia. O le taula I lea o ngā sami o le taulanga o pio le ngau walofa, wa whailo ai le whaalaptonga le ainga folau o Samoa, o le astona I nei talai le avanoa, e mai mo ina I e tūpulanga talavau le tu ainga o fausanga, o wa a folau na mua. Se avanoa le leifo I e peo na whaeloa le ainga folau, o le ama wai le si le fia ma le iloa e whanau talavau, o fausanga o ia fo I tu ainga o wa. O le masina umawai, sa tali malo ai ia le ainga folau o Samoa, I le malanga mai o se wa a folau o tangata Maori o New Zealand, le ano o lato wafe ai na ngata I fale, o le fioanga o poutasi fale alili. O se awa onga I le sa iria o le tomai o kapiteni, I le whaonga ino le si o mbanga whaale nā tula e pei o le la, o whetū ma le masina I le pō, e tāpa sa ai le waa folau na malanga mai ai I Samoa. O le whamoe moi le asto na I le nei vā yaso, o le ata tala fo I le lautere o le tātu o tunu e fia mai moina le ngau alofa. O le anga umamasini e mawaile e o le okesene, I le mautanga se mato tua. Ma ua au mai ei whangu o kesene mo le mautanga se o tupuata masese mea ole, mai Amerika Samoa. O se ngā luenga lo whaonga I nei le vaa leo le nā whanua, o lo o alu masau le whila ua ina o whangu o kesene. E leo I loa po a whea e toi fo I ai le wha le tonu, wa fia I nei masini e mawaile o kesene, I lo tātou mautanga se au tū. Au te ripo ti atu, ua taun uma plante lua. No o mai nei e te aure tala le minsta so fu maloro ina mala na whenga loenga umasai I.
te le o ngā luenga wa no sisili fa fena fa pi o ina fa pi na fa ini trainings o sta monitoring o ka supervision a sa utala ila tole no mai ele iai ni tole ni le sa fatino a le lua va son solto malo fa pi msini to er ploketi fa pe at least 6 months e no foltanga te fa pi ploketi ma train o mai la to ta o ver ploketi o fa fita o le na leita e o vola tato city scanner same thing ana mai al company fa pi me lua va yaso o a masini e technical uma fatinonga operation male fa wongol tulang fa fitaulina le sama to terno mai na nei polala wala fain ato fa tausa masini so fo maloloin a mai matangata i tausanga o mai ne to lengi tato tangata mafainga luenga i malato e operate machine se finangalo le tai o le malo le fionga le pa le mia susunga la audi le mali to le o te pola te Valfosi Smith i le feilo inga matusitala le songa fua o toi fo ia la tu kala pula kapia lo ta alo ai de to tele o tamo le tatu o kapia le manu Samoa ina ua taunu wane i New Zealand mai Dubai i le solulu i le mai ai o le tamu le sanga sa ili avanoa muni i le ipul langi i se feilo inga ma le te malanga i so te inga fao na ponei na faa ilo ai le sunga ya sua Hezed Yeremia o le faa tamala o le tatu au sa le mawaini ai le lei i le ta alonga ma Belgium pe ta i wa tau lau o le faa moe na fina wai o le sao atu le ipu le rangi le tausanga e lua oro fito. O le talonga le na fai ma awala o mawalunga le toto nisi a matau fale tono e fo i el tal fatu. E ona o le tulanga e mawalalo na o ia ai e tulanga na te tusai e mai an talonga ia e tapenanga la vai el tanto o tanga vai na tapen o le tamilsanga e le sa tawanga ta se ma Brazil e o Namibia ma le Australia Belgium e taifa somta alu e na uma ia au i le tulanga le vai ma le lava le lava malolo ia ma afia toi foi mtatu ai o le tulanga lava ia fatino o talonga ia e le tau failo lena mai mom sisi la tunu e fasala ni tu sa mai foi le talonga ia o le fatamala lava tatu il tulanga na il fatinonga o travaia facilitele o tatu mistakes ia i temi umol talonga na sisi la tu ia maleta no ia le tele o tatu tam fainga ia mawainga uma ile fofoanga male game plan faya onga ia na ia mo talonga le ia ai ole tulanga wa lango na ile fifia ia le wa mai ia wa sa fangata to ile por la langi lo fitu Australia se talanoanga ma le te malanga le tatu manu Samoa le fionga ia sua Hezed Yeremia manuia le fai ungo le vai aso le tatu utano tala soi fofo i le vai aso foto i tatu whiro ai mole nei teimi soi fui Whamanuia atu i le atu i te oi i le nei aso whafufonga mai pea i le Radio Samoa tasi lima i vatolu a Ole na ua mwhai ona whaafonga le tātu tunu i le whapaponga mulmuni o le te whaasalawina. Tātu tala mai sa moa mo le whai unga le neva yaso ia mai se fo le ne yaso whareile i le tautua mātawela le tō whaatanga vaia tipi au tanga vaia o le sui o le Radio Samoa lo ngalua mtautua mali tātu tunu. Ia mo le tu whaatasi o tātu tala ia mai se iu melo tupu i lau whanua ia mo le whaafonga le tātu tunu. Mai lama fo i le aso ngafua se ia pa ia lona aso whareile pe ona yeile so. Lono winga o le whatatu whaaftaile na ia i le tua o na ua whaamatafi whea mngaruenga a maise o le tautua au tanga vaia ma le tātu o whingaruenga mo le tu whaatasi o tātu tala mo le whaafonga mai i le nei fu vaenga o le whiawhi i le tele ma le tele o vaenga sa tutupu ia ma le tele o reporti maniu si lungo le ala leo ma lungo social media ia ma so se vaenga me whaiena e maua le tele o reporti tala whiwhia na mo tātou le wa qualify le tātou manu Samoa
ia moripo le lalolangi ia i Ausitalia. O le tūlanga lena pe ona to sa ili mai ei sona vadoa mata alo ai ma au ie pito ilalo. Ia wal mele wa ile la kapia ka ko ko oa ilalo. Ia le ai la si ti o le vaenga lena lango le la kapia tato wa fa polo fesa. Ia o le la kapia tato wa ta alo ile temile nei ilungo sua se lengi. Ioi. Ia wa o ngā ruenga fo i ngā tamata alo i tausia i o lātu a inga. Ia mālo faina i o lātu mātua. Mea lale nā lea lei o ngā se fulu pasene ia le toa telo tangata ta alo le tātua tenu. A pe ova tu le iwa se fulu pasene. Le ua ngā i kalapo e mau ele tupe. Ia a o la le teime tu fata sia i le manu Samoa. E o tūlanga whawhainga tāla le nā mō le o le a vea mawhaia o ngā o le tātou au. E o fo i le te malanga mai lanto uma e whapenana tō fia le au le manu Samoa. Tasi le nā vaenga whainga tā o le tau su o e mai o tamaiti. O le kauvili i au ka maiki a lanto ua ka lapu le ka aloi. Pe mawhai pe mauani o lanto ua vnoa. E tā aloi mo le tātou manu Samoa. Ia ke lo i loa pe mua se kupe. Ia mai le tātou au le manu. A maua fwoi se tupe masalo e whaisi vala o le tupe maua mai le tātou au le manu Samoa. Ma le tupe le maua le kalapu le tā aloi. Pei o le vaenga le nā. Le a lei ona whainga tau no mai tama. E tā alo le tātou manu Samoa. Ona tūlanga le tupe. Ai ei lano na ese senga ma le tō Samoa. Manzatua o aso ia pe e lua au sa ave ia ile sa tuli mata ia e tātou watinu. O le manu Samoa ma le manu Samoa fitu. Au nei lua tātou watinu. O le taimile nei. Pe ua kau whale ango ka kou le keiko fiku. Ia onga tūlanga fwoi wa iai ia le tau mawhainga o le teito fitu. Kau le ango fwoi ka kou kako sifuru lima. Ia onga tūlanga le wa iai le tātou sifuru lima. Ai pe ua sapasapaya e tātou le tātou tō Samoa le liki. O ngai le ilevanga ha e mai le liki a Samoa. A le sau Samoa whanga i runga. Le tūlanga o lei e le awal ma le tātou tō Samoa. E lano na se senga. O loko kama ye i le liki. Ma loko kama ye i le yungi. E peo na o whaia tūlanga o le tupe e tau tala i tālonga. E oe. Ia tātou tilo lai alom tama whana o le tātou tunu. Le ka alo wau Australia ia. E lua ka alonga Australia. Ka alonga leo le liki. Ia markama fo i le kiki pe ka i wha ea kōru o le rules e pla le ngot ka alonga nga. Ia o le liki la. Ka kova ila suinga le nga whai e ka maiki o le liki o le toa Samoa. Ai sui mai e kama ia. O kama i longa o le liki ko kongo au Ausitalia ma le lololangi. Alom tama whana o le tātou tunu o Samoa. Lena o mai whali tātou au o le toa o Samoa. E ui ina i loe kama e le leise kupe mawai. Le wingala ngala o tala o le loto e ese ila le liki ia ma le yungi. Le ala sa wana le kako liki. Sa wasa sa mai runga ia ka mo whainga le liki. Ongo le loto. E ui anga i loe kama e le leise kupe mawai le liki. Ia o le tu whata singa ma le loto e tasi ina ia tau ua le ingo Samoa le mafua ingo mai ese mai la ma le yungi. Ia walawa ngā kare ka alonga na lewa wea kua rusu 5 minute te alfitu. Ia male te utua radio Samoa sulima iwa tolu amo male tanto proklame ile nei fuvanga ole afiafi. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o ala ngā upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O ala ngā upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. E a lea ngai o tupu e tāngi sā, ai popo e ai le tau whale mau. Pamei le tala e mafua mai le vā o le tangata e ona le fale.
ma le tufunga ia po le anga YouTube. O le tele o taimi e tapa mai ai le anga YouTube i se mea e mana o ai. Ai popo le vale ai lava le taufa le mau, po fea e maua mai ai se mea ua mana o ai le anga YouTube. O upu e fai i se mea ua tangi saa mai ai se isi, a ua fai ngata o na fai. E le fai ngofia mea ua e mana o mai ai, ma ua sa o ai le upu o le antunu. E a le anga YouTube e tangi saa ai popo e ai le taufa le mau. Ya manuia lo waso Samoa. Radio Samoa. Taslima iwatolu amo. O le tātou proklame na masunga ia asiava ato ni utu pea ma le mau whaasamba moni whai unga fo le neva yaso. Ia pe ona iela na tautua ina ua luas ful fitu minuti o tele tu lai fitu. Ele nei fawanga la fiafi fatalo fatu sina leo lunga le tātou YouTube channel vaoliko yese tu solo mano se fumruia. Ia whaaptaina whaaptaina whaatasimai le nei fawanga la fiafi. Pira ene liko le ngata fo le se silia tu inga mala malo le se fumruia. Whaaptaile whaatasimai malo fo ngalue.
Ua tatala la ulaina mo le whamarianga las whanau mo las soifua mo oile so. Luas fu ma le tasi o November lu o lima. Ia pa whapeo le solo wa so soifua ne vala umeli e te ule tanto leina wa tatala atu tolu fitu tansi lima i vatolu. Le tanto telefoni ua tatala atu pa whapeo le solo wa so whanau. Lungo le tanto Facebook page mo le tanto YouTube channel maua foi lo wabnoa. Meise o le tanto email o le on air at radiosamoa.co.nz. Maua le ili whamarianga la so whanau mo la soifua i le so. Tato leina o te tala mo oe le nei a fiafi tolu fitu tansi lima i vatolu le tato whaamurianga las whanau talofa. Sau. Saifua manuia, Fani. Kalo whae, malo lava kiu ke malo foile. Lea fo tautua i lo watunu pele o sa moe. Ile nei vai tau o kisimasi reka kua kuiai. Kalo whae sau. Malo foi Fani, ama ya neviaf. Ya lo ke manguia. Malo, kusinga mua malo. Wa kule fa manguianga le las whanga usau kama. Ya, sa no mai. Sa tai lava mo le avango sau. Awaku fa manguianga ma momo nga lo fa mo le as whanau o Fetalainga Robert Semi i Aleisa po rufilufi vai puna po o i savai i mako kelele o afoio o savai. Ia fai o whalongolongo mai. Ia fa manguia le ko lo limas fulu i vale aso ngei. Mawangi sia skele fa popo lo soifua. Awale kausinga ka ko ainga. Ia e mai se lo lo fa ia ma ko ngi ka makua. Alo fa nga e va ku yo ainga malava. E sili e lo fa nga lo kingale o felo fani. Mai oneanga maunga kie. E mai se foi lo fa nga o se ma ko ngo vai lo plauli. Kai la va sau o sa songa sa lo fa ka kalia. Vai la sau. Alo vatutina. Lelei manuia telenia fiafita fila se taimi. Ia fatai. Ia lo fatu fa soifua. Pamoni ngari ngole tanto email lo tenu mai tau le nia fiafila le salani alo. Olo faanga mo le aso soifua le tamaya sa vea manaya le ana le sa matitilani tayau alo. Via le lofa malanga le leio le tuo mo faio naulia mai ai e oe le tama le atuanga. O lo fitu se fulu ma le tolu te usanga i le so. O lo mātou te talo ia fua i mai le tua ni aso se tele ia tātou mafutai. Dat ma ia mawai so malosi. A wale whianga iei ma whi au ma le ngaluenga i tutono le tātou ainga nuu ma le kalesia. Thank you for everything you have done and everything you continue to do for us and Mum. We love you so much, Dad. Alofa anga ma ia Mum a vei alo. Muli anga tele fuarosa alo i Tokyo, Japan. Brevin and Nelly and Ela Pama. Alo Ukraine and children Joshua, Fafawina, Apikeol, Elisabetta, Caleb, Vili, Macarius, Taya Fofa, Pefoi, Salam, Ma Awi Matangi Lesa Lani Alo. Manuia tele, lo waso soifua ilaso. Talofa le tanto leina, sanomai. Galopa la sunga, sau. Soifu Maria. Ya banguia fo ile piapi la el vamos ngala sfanga uskoinga ngalo le sa ga ko parke yai si uso hal mo que lo was para toma ka voi le kunya skele mo lo so fu wa ka ki te fai ko ka kwaiga ya ko wa bi ka le lo pole ko ka pe no ka ko ba ka al mesin ka wo lo mo ngi va pekere o ngi ya ne mo ngi lo so fu ya Fitus fun marfata so wi ale ko ya ke we ko wa ji le ko isa se kere mo lo so fu awao ki te fai ko le ai ngani ka lo ka le sio le ngadu e io fa manganga ba nye yam ka yasi ia popo ki mai ri mal para nye ta pa te kere ata mo vira ki fa tai manu ne fiafi fa madianga le so fa na le tele ia ha ki o sa po ha ki o sa e sautina tia ai fa nga tai vai and tafa fale lili low blesses you dear son with many more years o e se fa madianga to ton you should tanto ai we love you son mom and dad tia ai fa Netina Brothers and Kenneth ia fa pena foi mala o manu rewa marui tele lo waso soifua ile nei foi vanga ole afiafi Leji tanto waso fana le utanu mai le nei foi vanga la afiafi fa marianga mo le aso soifua le tinao le nei ainga le tausi ya sala maua ele Nicolau Ranui Mapia Whawhetai le alofa maranga le leo le tua e ala ilana tausinga o e aulia mai e le ne tausanga e whaapopo i lau soifua.
Whamanuia le tua inisio tausanga se tele mo oe, a wao te ute i le tausingo le tātou ainga. Ma tau te alofa tele mo oe lo whaanga me lo whanau ma la tātou ma lātou whanau, pa pēle to ia ina. Enjoy your day, manuia tele, lo waso whanau ia mai a Nick ele, ile nei fuwanga ole a fiafi, ma le whamrianga ole aso soifua. Ya, masalo na paula na ne tātou aso whanau leo atau mai e tau le nei fuwanga le fiafi ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu a mose kwa siaki a kule si kule pe isi si tātou whamrianga o le aso whanau. Ia ale ai o lorina paula na tātou aso whanau leo atau mai le lofa maranga le leo le tua. Ia, matulanga pe o ne ili tātou aso whanau i le whai ungo le nei fuiwa yaso vi ia le lofa maranga le leo le tua. Ia, waulia mai tau aso whanau maso soifua i le so. Peter Neliko, happy 55. Leona Smith, Peheola Peach from Peter Neliko. Talia o Ranui. Ta Steve Mano se fumuria fa telefanta se mai famurianga na o so fana mo tatou. Ya, mai pulenga ma ufenga radio Samoa mo tele o te wa so fana maso soifua ile nei fo ia fiafiolona aso freile. Na pa pena o sauni fo se fale ainga papa kiu ia pe pakula ba fo fale nice. Happy birthday to you.
Nai whaafifianga mai se mata o whai pese loi mata o a paula. Ele mamawa mamako i ngai papauta. Manai whaafifianga le nā te bulungu atuai. Ia le tātou whamurianga le swharamu le so soifua. Ia mo i lato umalama sa audia mai le so tu aso whanau. Pantalo fo taele to le paia li pele lunga le tātou YouTube channel mano le soifua manuia. Manuia foi le weekend ia te oima se wainga. Le ngata foi le se uso ia Tony leo malo sa alofa prada le mafuta mai le tātou pito nu o whale whai nei sa moa. Alofa tuso wa whele mua vai se musa vanua ta hewa foi lea. Ia ai alofa tu mo luma sto ina ile nei foi vanga le fiafi. Ua tanu mali tātou proklame nei tātou wha silanga whala wetele. Ia leo tanu mai tau le nei fiafi mali tātou proklame se ia pa ia le tulai valu. Ia o le tātou proklame masani o le te talo mo o e pei ona masani ele tautua naitina i le whai unga ia o vai aso te itasi o le temile nei ia ona ia tātou wha silanga lewa tenu mai e tau ia mo le wha fonga le tātou tenu fuanga o le whai unga le nei vai aso. Tātou wha silanga mo le free whanau lunch ua tenu mai e tau le nei whai wanga le fiafi mo maaingo au kilani. Fa mau fa le le yaso fa pitoa nei o le whanau community lunch mau afua le mea aitau mafa vevela o le ti vevela fuala au aina lava second hand ia moenga ma le tele ia o isi mea o ngā mo lo mota mau afua le face painting a le whanau le aise tupe fa aluai nei yaso wa te penaina aso sa aso lusu matolo novema mai le afars fulu ma le lua se ia afari tu le lua o le a woli no fuanga e whai ai i stay o reserve even te i le tātou kapaka whatanu i nei le tātou fufuanga le na i le aso luas fumalitoru le afas fumalilua a nga i le afa o le lua i le a woli. O le whasilsilanga mo i lanto uma e tupunga mai a tala taina nofo. Maui mai tua tunga mala tala taina i mta whanga ulutongia i alipata o loa lala i Samoa, Amerika Samoa ma so se tafor kelope. O le awhaia le tātou tala noanga lona lua. I le Cheta Unlimited a cafe le toluanga i le 5 te anta tu Row West Auckland. Aso luas fulmaliva November lu olu 5. Aso toana i le se fulmali lua i le woli. Mantou te vala awatu i le ava man le whaalualo. I le paia man mamalua yo o tau tulanga whaalupe. A fia mai matala mai a ao o lole a wai mai. O le a le whaatali ai fuafuanga le tātou ainga poto poto. Mo se whaafesili whaafesota e mai le telefoni New Zealand. O lua fitu, wha lua o, tansi 5 lua ono. Po le telefoni au se tāli o le o whaatolu, lua varuiva, iwa lua, iwa fitu. Whaaftai se ni e tala taina, varusia tala taina. Le ala i sala noa William Palmer, tu inga mala va lotu tala taina. Ia ma i fopo ono sa i Palmer, o lo se ni le tātou whaasilasilanga le ra, ili nei fuvanga o le afiafi. Awane ngalo saulo mingo le tusi o le songa, whaatasi ai ma le lolo mingo le vau filifili. E mawai whaalupenga o Samoa i sisifon tutuila ma manua, o niso tala tu o Samoa o ana ngā upu. O le matawhai oi le matai le whainga o le wha le vlave. E pei o le wha poiponga, ma liu o le o siusingo a inga, fe sila whainga. O paolo si i whaanoano whaalanginga o le kalesia, ma le telo le ngangana whaalolonga, fitus futa lalo na tau. Na lo fisa lava le Radio Samoa i le tolu pātolu ono Hopole Avenue Manukau e te mawai. Maunisi whamatalanga wala au le lua no lua tasi 5 i vatolu, lua no lua tasi 5 i vatolu pe tanga iane i le shop Radio Samoa.co.nz te whai mai esa oka o a tātou tusi le na amaise ia le ua tātou wanga atu i le whaiungo le nei vaiaso. Ia mo whaiungo netu sanga ia mo nei a tātou whainga mea lofa, ia, ma ai fo ili mōsinga o kusinga whaisinga o mea lofa, ia, inai wō manai paanga. A inga sa lua whau i mangiangi, ma tau te whaatolo watu i lau whaafonga anga Samoa tulou na lava. Ai whaasino tonu le nei whaasaralaunga, i le mafutanga a inga sa lua whau i le pito nuu o ta fito i mangiangi. O le awha tanu ina la tātou whonatanga, i le aso lua sifurma le lua ma sina sumaritasi lua o 5, aso to na ile vai aso nei le tu la sumaritasi ile awuli. Faia le lo moto le tata i fono le fionga ia pa ia tea faifua la faele. Ile tu atusi numela se folu pe salo place i Otara. E tala no ina isa tanto break up e fai u ia inga ruengo le nei tausanga. E mana o mia lo susumai
e whaali so fina ngalo i le nā so ua atofaina. Whaafitai lava se nia le te fono male laulawa fono le tātou whaasilasilanga lena. Mo le mamalu o mātua uma Paspinko le tātou whaasilasilanga le walevanga uma. A kopa au kilani New Zealand. Whaamole e wala awantu ma le whaaloalo I tama matene tuai uma saha o tawina. I le koliso a vele o loo nonofo ma ngalu lua I au kilani. O le a whaia le tātou whanutanga murmuri o le nete usanga I le aso toa nai. Aso le a tai au lua sifuma le lua novema le itu le tolu I le a fiafi se ia pa ia le itu le ono. No whanga e whaia ai o le Youth Line I Manukau tasi wha lima St. George Street I Papa Toitoe. Whamolmole wha malolosi mai matau sisi e le tātou teimi ua wha tulangaina mo le whono. Alofa le tua mamori atu yeilo o tauso I fua maso mātou wola. Wha whetei lava prestene ma le o ofisa o le akopa I au kilani New Zealand lo senia le tātou wha sila silanga lena. Cavendish Drive I Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu lima walu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisi le Omega Cars. Ua whaatonu lau whanau sia o ngā amata. A whaia te alala I mangeli sa sae po o nuu tūtua oi. Whaafafonga le lei mai. O lea wau whaantua le whetūta I ala o ngā amata. Le tolu se fulu I tūla e a o ngā fuai whanau. Mai le tasi o I le lima tausanga le mātutua I le vaiaso. I oe. Maua fua fo I tau mawha. Walau lo le whetūta I ala o ngā amata. I le olua tasi tolu lima. Fitu valu iwa fitu. Olua tasi tolu lima. Fitu valu iwa fitu. Mo se avanoa o lo walo. Beta Drive Doctors I le taulanga whaatau I mangele whaapea manrua. O le vaenga o sosingasngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matupui pui o le whanau witi. O tupui pui la COVID sifuru iwa mo I lato e sifuru on tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le furu. Wala au telefoni lua lima fitu valu lima iwa valu. Mo so wano e whaatino ai nei au nanga. Ofisa foma I mangele I taftafane o le McDonald. Amanrewa I taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Tasilima I watolu amo. Radio Samoa. Le watula mai le tātou temi le wanti le nei fuwanga le fiafi wato e valu minuta na tāle o le tula e valu. A tāle valu ia o le tātou porklame masani o le tatalo mo oe. Ia le fua fantasi mai nei tina ia wana wafo I le wha atau teia o le tātou porklame na le tala mo oe le nei a fiafi. No, to see
fao te tiuai e ole yuga ole lalo lagi ole atatu mau faatasi muni lava o te alofaia te oe muni lava o te mo o mia oe mo oe mo a u le fatu ua vatu o lagona o lo ulo tone o te lea vatu ni mase le alofai a fai le lei tiu ai le asonei misi alola le lei wa fa ape ai tanei wa fa ape ai tanei I whaafianga su fi floi mo tātou i le nei whai wangala fiafi male tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Ina wato e whaamirute o na tālo lea ia ole itu la e valu a tāle valu. Ia ole tātou porkalame pe o na masani ia ole tālo mo ema ina itina. Ia ole whaiunga le nei yaso ia male tautua ia o whapena fwoi o na e whianga ia ima malolonga. O mai a whea mga luengo le niwa yaso, malo le wha malolosi mano fo ile a ngā lulue, iau ke le ilope sao so wha ia o se whiri le ngewa yaso. O rovo ka koe le ku mauli le leo teimi uma, ia le teimi o so wha ia i o le whili, ia ma le li o le lanulangi, a ku maua i le li. O ea o le a. Tupi Collins, malor so fubarua, whapateli whatasi male le fui vanga na fiafi, ina wata tonu mala fa minuto na tano le valu tanto proclame ole pray for you. Sa o matai na oe pea e savali i le ala Pata ua le e mo ia o le tau sala Lola le lei ma o foliga ata ata Fofoga mali e malu fo i lau tau tala Aua e te atata mai Suga po maua e Le lumana i e tailo po o fea e Ua fai gata tiga ole o lagane Ole faa maoni o se mea ua siri o na lele Talo failo fiu e tau mawhai O lou le mana tunatu ua mawhua ai E sua mali e o le lalo lagi ua mawhai E tele mawhai ona e to te a e se ai Aua e te atata mai Suga po maua e Le lumana i e tailo po o fea e Ua fai gata tiga ole o lagane Ole faa maoni
malie o le lalo lagi ua e mawai e tele mawhai o na e tō te a e se ai aua e te atata mai suga po maua e le lumana i e tai loko fea e ua whaiga tātiga ole o lagane ole wha maoni o se mea ua sili o na lelei La lei le watu la male tato temi le wati le nei afiafi ua te ale valu 2 minute te ele valu ia ma ua taunu mai foi male tato por kalame ile tautua na itinapi o na masani ai le nei vaanga o le afiafi o le tato por kalame o le te talo mo oe ia matulanga pi o na iai o ai lava ia se tasi o whapena ia o na afia haini ngase o le tino o le temi le nei o tato ia pauale vaenga o lufu whanatalata I lau telefoni, o lau TV, o lau leitio. I ona ki ale whale mu ale leo lau leitio, po lau TV, po lau telefoni. Ia, mo fo isin tātou whamarisi au muna whiongpa ia le tua on te tala ilea o le tātou laina. Ia, wana wa fo I le tātou por kalame o le te talo mo oile nei fo wanga le fiafia mauala ua vanoa. Ia, ona e on sa mai le lungo le tātou laina. Ia, au whaanga solo le tātou por kalame pe ona iaile ne vanga na fiafia me le usi mai el whaafonga sa whapoponga le tātou por kalame o le te talo mo oe. Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malu e lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malu e lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai lo uanganga whamanu ma whawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe Ngalulu e mea uma moa u silafia e ia o umanatu le tua le maunga le tua le vanu mua pea
atua o le vavau na te mau oe si ia e lo leo malanga elelei oe elelei Atu Samoa I lau whaafafonga anga I le nei afiafi. Whaamalo le soifua maua ma le langi mama. Whaatalofa whaapito atu I o tātou ta māma tina mātutua. Whaamalo le tauwiwi I ta talo. Ao ma le pō o na o lou tautali tonu. O le atua lava le tali. O so tātou wha le tonu. Whaatalofa atu fo I e kāle sia uma lava. So se pule laa. Lo aviale nei polo kalame. Ma lātou polo kalame lango lango. Ia matatalo mai ai fo ivi ia le atua mo o tau uma. Whaatalo whaatu fo I greetings to anyone that is calling from overseas. You are welcome to join us tonight. Ia male lautele o le tātou atunu. Whaatalo whaatu salo me miti o moile nei. Sorry, son. Talofa. Ia la vale atua ia o tarasanga se yuli pulitu atua. Masa iwa tuloto le au misi pati. Ma se whaapoponga o le tātou polo kalame. Ole tatalo mo oi. Aleluia. Tātou whalata lata atu I luma le atua e le tatalo. Le langie. Ma le lalolangi ma mea o tumuai. Samoai. Ia tunu mamao ma tunu ulata mai. Awa o laua fio. Wa whaavaina ai mea uma ua iai. O le afiafi whapito le nei o la mātou. Sa ilinga manuia, mo le soifua o tangata. Mene. A wāleli ie, wa whailava oe ma mea mātou te nono foai, I lea tūpulanga, ma lea tūpulanga. A o lei, whanaua maunga. A o lei whaia fo ie oe le langi. O le atua oe, mai le vavau, e o I le whavavau. A wā, o le nofo I le mea lilo, e iai le sirisili ese. E mātou te mawai I le paolo o laua fio. O le ona le malosi umalava, yo vai. O lo mātou malu oe. O lo mātou watua, e te lawe ai a te I mātou I mai lei. A le whai manu ma le whaama I o tiai. E te ufi ufi a te I mātou. I au apa au, e whai alo whamaoni. Matali pupuni e pui nai I mātou. Mātou te le mātatawai I mea matau tia le pō. Ma le ufana I le au, o le whama I e whalua I le pongisa. Ma le malai whanoa I le au tea, e mātou te wala au atu. E tali mai, ma e whaola maina mai I mātou I pōpuanga. E te au mai I a te I mātou, le ola whaafua loa. Le whaasa o lo tonga le atua, e whaamalolo ina, e ai u tangata e whaamawhanawhana, I le mana o lo walofa la vea I whawhitai, I lau whauunga, ma le soifua o Pastor Louis ane, ma le whaletua, Pastor Louis and ane Bonifacio, le li I ma le tamaitai pule o le Radio Samoa, ia whauunga, mo la upu fola ina, ele tamaitai Chaplain Salome Moe Mitchell, Pastor Tuloto Misipati, ia le whauunga fo I le siufufonga whaasala lau o le Radio Samoa, sau siufanua, ia le tapua inga whaiwhai pēr, na ia u whaafea ngainga, o loo whaapenana tapua I mai le Ekalese Emanuelu, Apostolo ia Mika Langa Vale, Presidente, ia mawhaifea u malawala mato o Ekalesia, ia e ole atuai, I lo lava suafa Yesu, whaafitai tele lava, amene. Amene, amene, whaafitai sanga. O se whaamalosi mo I tātou le a maua mai lea, I le Isaia al mata upo e whaase fulu. Amen. Mani ona foi upo le a whaitau mai pasta tuloto I ona whaawau atu ai lea. Go tuloto. Isaia e whaase fulu, alon whai upe lusful malvalu se I wha uma.
E te leilo ea, e te le i whaalongo ai ea, o le atua mai le vavau, o le na whaia tulu inga o le lalolangi, e le vai o ia, e le tinga ina foi, e le masua ina lona mawhau, na te avatu le malosi e ua vai, a o e ua le aise malosi, na te whaatupu tele i ai le malosi, e vai ma tinga ina ta mātua, o tau le lea foi e pā u lava i lātou, a o e whaatalitali le li, e toi whaafowina lo lātou malosi, lātou te sia e apa au e peo a eto, lātou te whemo e, ai le vai, lātou te sa vali ai le tinga ina, whamaluia mai le atua le whaitawina o lana peong pa ia. Whawhetai tū loto. O lea fionga le nā le atua. O lona si ufofonga le nā. Ua tātou whaalongo atu. Iai ma outou whaafofonga atu iai. O lo o sila fia e le atua le vai o lo o iate oe. E lena o le taimi nei. A o isi fo i taimi ua mamae. Whai mai tā vita li salamo i se lau whasa fulu lua whai upo e tonu. Na lai loa lo u loto i to tonu iate au. Ona e sila fia lea e oe o lo uala. Na tu e i la tau le matasele mo au, matasele mo au, i lea lava ala na o savali ai. E sila fia le lei lava e lea tua le mea o lo tātou iai. Ma o lo sa ili mai lava o ia maua i tātou. Ina ia o na ave ese, ma faa maa mani avenga, o lo e tau ave ina. Ia faa maa losi atu i ate oe, ma toi tu uina atu i ate oe. Le oli, e whaatupu ina ai lo mālosi. Ai se a wae e le lei ai, e mausali ai lau māputanga ma le atua. I le mālosi wha le anganga. Tu ai le mālosi wha le tino, a ia sili le mālosi wha le anganga. E tele na wania o onga tātou te maua o tātou sāwa vali. I taimi o puapua ngā, ma whainga tā ma le atua. O taimi o puapua ngā, o taimi ngā o le so lata i le atua. A wā o ina tātou te iloa ailo nā ngalelei. O taimi nā o le whememe ai. O taimi o le popoli. O taimi o le atu vale ma le le mautonu. E te ngā o i atu i lea mea ia maua se mapusanga. E te langona le vai o le tino. Pe a le ai se suinga e maua. Po o ngase o le tino. Po o fuafuanga o lo o fia whaata unuina. Ai pa ngā. Ua tuai o na maua se suinga. Ua e fiu i tatalo. Ua e vai lava. Fai mai le anganga o le wha amalosi nei fiafi. Slow down. Savali. Savali le mu. O loo ia te oe le atua. Nofo i lalo. Wha a fi le mu lo tangata. To e tō manatu matala noa. Tatalo bea i le atua. O loo ngalue pea le pule o le selenga. E teu vine. E vele ina ese ni vau fa amuta i lano ni la o se ona tutupu. Toi to. Fa fanga ma fa susulo na tō vine. Te ia ona va aia ua toi fua le lei mai vine o le tō vine. Fai mai le Filipi mua fai upe ono ua tātou i loa uma. Ua o mautinoa le nei lava mea. O ia na amataina le ngā luenga le lei to tonu ia te outou. E faa ato atua ina i lava e ia. E o atu lava i le aso Iesu Keriso. Ma tai o se fulu tasi, lua se fulu valu, tolu se fulu. I outou o mai a te au outou uma o e tinga ina ma mafatia i avenga. O au foi e malolo ai outou. I outou a moina la uamo, ma i outou faa o au i a te au. A wa o au leanga maluma le loto maulalo. O na maua lea outou le malolonga. Mo o outou a nganga. A wai ave ngō fie la uamo. O lau avenga foi e mama ia. Ioanes fulu ono fai upo se fulu lima. O au nei o le vine. O la outou. O le tu mau ia te au. Ma au ia te ia. O ia lava e fua tele mai. A wai le ma fai ai outou. O na fai o se mea e tasi. Pe a au le iai. O la tatou wha amalosi le nā. Tu watu i au tafa. E le ma fai o na tu ulafo ina. Oe malo a inga i le atua. O le kile na, o le whaatali a sanga matu loto. O le whaatali a le tangata kerisiano ma le tangata talitonu. O le whaatali a tangata wa uma ona na iloa taimi na fia mai ai. Sorry, toi whaila utala tulou. Taimi na tali mai ai le atua i tatalu a mawai. E whaatali whaapenale. Le whaatali a le tangata kerisiano. O le tangata ua na iloa. Na whai e le atua na nafi. E toi whai fo e le atua. Fai mai le roma e valu fai upa lufu valu sanga. O lo onga lue le atua,
mo mea uma lava, Amen. mo e alolofa ia te ia, ai no ele o le akona. So, yeah. So, o le tatu whamalusi nā tu atu i o i tafa. A ua tatalo, a ua tatala a tātou laine tolu fitu, ta silima iwa tolu, to a tolu mātou i o te ofo, pe a mātou le mawhaia, o na tali atu, lo o tō wala au mai le neia fia. Sanga a whaatali a tātou laine, o le ase musu mai o le, ia lele wasau. Ia, le wa musu mai le kōsa. Hallelujah. Malo. Tiloto. Patalo fatu, i leo le laina sauno mai. Ta lofa, ia o tū politua. Ta lofa, ulungia. Ia, ta lofa ulungia. Ta lofa lome, ta lofa tatanga. Ta lofa viele ta lofa turoto. Ia. Malo lava. Malo foi. Ia, o manaonga masangi lava sitoina. O vai lava malo tua mo mata. Pa mole mana mia lava se talo. Ia ai mai se fosi o tua fine ia ake falma yo e matua. Ma ua pe ia le manuia ma le malosi le no fuanga o iai. Glory to God. Amen. Ia mana mia fosi talo si a whanau na o le surulu i Samoa. Hallelujah. Ia murianga e pima si ana whanau. Ia ua toi ne o ma ua msala. Sem le pa muri sfale. Tua ia tamba le ainga. Hallelujah. Ya awal manatu tamara ititi. Hallelujah. Amen. Vi ele atua ulungia. Ua le se me lilo sila fanga le atua le o me se upu mai langa fiong pa ia pe ona tato whalongolongo i aile. Le upu nei fiafi. Mai nate abatu le malosi e ua vai. Au e wale se malosi na te whātu putele i aile malosi vi ia le li ulungia. Aleluia. Bua whetalai lava le ngango le atua mo oil ne a fiafi tutusa lava i tātou o le aini a inga ai tu ina atu le atua o ia e ou le whamalolonga e ou le mana. Aleluia. Ta mama to te siti atu lungia i ati oe. Lau whamalolonga i ona mata ona tau au o lona tino atoa. E mana o mia se fesosoani i ate ia tu ina atu fo i lana whanau o mulianga epi Monika o Sala. Aleluia ma le whanau atoa. Whaamanuia fo le whanau o lo whai malanga atu i Samoa pui marutia i la tau le toto pa ia i Jesu Keriso i a toi fo i mai ma le manuia fo i le vi inga i ate oe ta mao lau mātou te tui nā tu foi si ona tua fine ia ake ta mā wa e whetalai o tau o mai a te au o tau umalawa e ti ngā ina mawhatia awenga o ia e mālolo ai o tau mai a tātou aweina lana amo mai a tātou whaoa i a te o i o leanga maluma le loso maulalo o na mauele i tātou o le mālolonga mo tātou o nganga tu nā tu i le li wa na o ia lawa e ou le wha mālolonga e ou le mana pa ifo pa iane i lo tino ta mā pa whetai fo i le whanau le anga le leimo i mātou ia vi ia mawhanene ina le suafa o le atua tama le alo ma le nganga pa ia amene mamene Malo whaftai ia o tō pertua la fo le taimi o le atu ualan fua ia alofangia pui ala uma feiroa i mawhanau maainga manu ia tere taimi o nei po o toe ia soifua ia. Soifua ulungia. Soifua. Hallelujah. Ia. Tolu fitu te silima iwa tolu. Tolu fitu te silima iwa tolu. Le ua mātou whaatali atu. Mana ia le whai upu ia na whaonga. Whai utu e whaonga e. Amen. Le tua. Tu e whaamalosia. Ile whaamalosi le nei e fiafi. Tau te le ilua ea. Tau te le i whaalongo ea. Ai, sanga. Yeah. Oh, praise God. Yeah. Tali la ulaina ia ala whai atu pe a isi kōre sa. Na o. Toi whamanatu atu. Ia. Ia i lato umalava o lo whapena. Wai tō te le atanga ta latu le whale whai mai o ia o le. E whaalongo longo mai. Ia vi ia le atua a ia. Ia. Pa ai. E mana ia la le tātou whaafonga atu. Ia mola tō whaafonga atu. Ile feta lai mai o le atua ile isa ia whaasu matolu. Tau tino mai a ele atua ia i tangata. Tau tino mai ele atua ia i tātou. Aleluia. Whai mai. O au lava o le alii. A ele ai se whaola. Wana o au lava.
Amen. Hallelujah. Praise God. Fai mai o au lava o le alii ai le ai se whaola wana o au lava. E tele mea tau mawhai e la vea i mai. Amen. I le tele o whaafita auli ma mea uma a lewa feta laila le atua. O au lava. O le alii ai le ai se whaola wana o au lava mai. O au lava na o whaari atu. Ma o whaola ina. Ma o whailo atu. Na ia whaari mai. Whaola ina. Tau mai. Fai mai sale ai fo'i a te outou se atua ese. Amen. Praise God. E makoale mana o ale atua e ia se isi i tawhatawhane o ia. E mawhai ona tātou o i fō mai ai le whātuatuanga. E tātou te vala au le atua ina ia whaamamana ina uma ngā luenga ai lato uma. Amen. O loo fiso soani i tangata. Po ngā luenga. Po fale mai. Hallelujah. Po lungo au wala. Praise God. Fai mai sale ai foi. Ia te outou se atua ese. O outou foi. O a mori mau. E mana o le atua. E te mori mau. O te mori mau. Tātou te mori mau. Wai fai mai o tātou o ana mori mau. Amen. Ioi, praise God. Fai mai o au lava o le ali. A o le ai lava ni aso. O au lava o ia. A ole i whaia mea uma. Aleluia. Whai mei a ole iai lava ni aso. Peta laile atua o ia lava lea. Whai mei o au lava ia. Whai mei ele ai se lava ina mai. I lo lima. Aleluia. Wa toi whai loa mai ele atua ona wa tele tu maanga o tutupu mai ile neiva i tau o le soifua. Ele ngata i upu e tau tutala e ei a o ngā luenga e whai. Aleluia na amata mai o le atua. Ia e uma o au. Wale o le atua a oe a o au fo a ea. Mai e lea i fo i se lave ina mai i lo lima. O te whaia a o ai se na te whaalea o ngā ina. Praise God. Ale o tātou wawa ai ai. Po alawa mea na whaia e le atua. O lai alawa iai. Mai o te whaia a o ai se na te whaalea o ngā ina. E tele mea tutupu mai. Praise God. Ai, o mai lo le fina ngā lo le atua. Ia tasi ale lo longa e o e se uma. Tasi ale sa ule vai. Ai tafe. Loa le lau ele. Aleluia. O le mea la lea. Tātou te toe whamanatu ai i lau soifua ma lo loto mo tātou o. Awane i ngalo ia i tātou. Le na whaia mea umalava e o lava i lau soifua. Ma lo wola. Ile swafo Yesu. Amene. Tai sanga vi ia le atua tolu fitu ta silima iwa tolu. O le anganga lava ina ia maua i tātou uma ua. Tu umaile taimi. Tu umaile taimi e whaafunga mai ai. Hallelujah, Jesus. Ia e mana tua le nei taimi. Ia ni upu al perofeta o Mika. Fai upu e mata upu e ono fai upu e vatu. Fai maile perofeta. Aua e te mita ia te au oe nā le ua ika mai ia te au. E ui lava ina opa o te toi tū lava i lunga. E ui lava ina o nofo i le po uliuli. A o Yehova o lo umala malama. Amene. Amene. Vi ia la ua fio tama o ni upuna a o le ua maua mai le tātou pala au sao noa maia. Tā lofa? Tā lofa. Ua maua atu sao noa mai? Talofa. Talofa tau wa se tolu ne tura yaki. Tal mali. Ia, tal mali ele ilunga le lainga. Ia, le fanga masuafa sau no ia fetalai. Ma lo so fu mal manguia mal langi mama. Yoi. Ma nga ye si fonga o ko ngai kula fiafi mol molinga po yo manga onga o lo fia ngai mama yo le tino. Glory to God. Ia. Ala abakulo papa velo manga onga yekula ya mole ia ko va se kolu so manga umia se kakalo mo sia o kama o sa rona o lo fenga ia fo i mal pulu nge ya pia wale fa nga luenga o fenga i mama yo le tino ai le ngata ilea ia o sikenga angela o fenga ia fo i
ma mai fo i o le tino ia ai le ngata fo i leo sio ai nga poto o malaba mang tua lava i la tu tatu talo sanga nga pa kai mai la au mai ave aku ma ko alofa i fare koa ia ai le ngata fo i lea o sia wo fai fe aule o ma ngele au ke le lo le suapa o longa li o le fa fe nga o ma ngele fare ngor suapa fare koa ia fa pe fo yo no pala watu fa amana onga mo sio ai nga poto o le aso muli fo nei o nei tau sanga o le a fa ia le mato lotu fa matu le aso tau tasi o tisema haleluya ai le ngata fo ilea ia o fai fe au nga sareta o maala nga le ko la winga o la ko suapa ko akele malango ai sia e kale sia nga sareka o ke pele lo lotu malo wanga ia ai le ngata fo ilea ia te talo fo mo le tu mai le lainga ja sau ia ma ua mai kauma ma nei o lo haleluya tala tu fa mole lo wava ma lo fa lo lava fa sai mo lo wava no lo lava fi lava italia tu le tu va mai ia le tua fa uta fo o si ufofonga mai le langi ua fa pe mai o lo uata li pele le na o lo wa fa fine pele le na o fi lava ya ti le mata yo e tolu fa i fitu Yo va aula matau tama vi ia la fio fa afetai mo tala malie mai putau fa afetai mo le soifua la le aso ma le aso le atu mo ta mai na a inga o lo fia mo le tatalo yo lo no winga o lo so longa le soifua ma lo ina ai si atu sarona si atu anela le o lo mo ngase o le tino tama wa e si la fia tama pa iatu pa iane pa i fo aole atu awa fionga na mato tau tala i ai na tau tala i ai le team le nei taimi le atu fai le maoso e awina atu le atu o awa fionga o lo si ufofonga le ina ia o lato maua le atu i le nei taimi ua mana umi ai la ua fio to e maua le maalosi se aso le atu ia po o a onga o fea ngai ma i lato o po o a lava ngā ruenga to e tūlai mai ma wha apea le loto ie wata malosi mam, wata malosi anti, a fetai ta ma. Ta talo mole a inga poto. Ia, a inga poto. O filifilinga ma le sa ilinga o le tō whamo a inga mo e mitinga mo le lumanai o mea o lo fea ngai ai le atua i le o toi whai ngō fie. Aso nei le atua e mātou te tatalo wha afufonga i le taimi e o atua i o luma. E ta talo atu le atua i taimi ua iai whaafita uli le atua e te sila fia ta maa o lato nau atu. Le tō whale atua ia maua pea lava pea. A wale a inga, filinga o lo whaia i le aso ma le aso. E le ngata i a inga. Ia o le ka le sia ma le nuu atua le atua e. Ia maua le maa losi le atua e. Toe maua le maa losi le nei taimi o lato soifu. Fai pea le malosi i nei taimi o latou soifua le atua a tula'i le fue le atua ia tula'i le to'a ia tula'i ua lava le fe'au ua uma na e avea i ai auā le ave atu auā le ave ani auā fo'i le sapoina e āiga le atua auā e fa'atali lava āiga i le mautū ma le tofā o lo'i totonu ia i latou tatalo mo lana uo mangele le au na le atua ia ma e uma o lo ta ua le atua na ia fai mai o le lotu fa manatu ia te sema le atua e ma to te tatalo mo au na le atua i pe tesa le atua e fa afetai le atua i la unga luenga ia nga lue lo wanga pa ia le atua ele ngata le upu o lo fola ina ele ngata le fa afisanga i ma le au lotu ia o la tofo i moi mitinga ina ia ola o la tonu o lo oiloa le mea o loo iai le e kālesia. Ia po o afuafuanga o le a o mai le whaai unga o le tausanga. Ia e mai se fo i le alo atu le tausanga fau le atua. Ia iai le tō wha, ia lava le ono sai. Ia mio le atu ai taimi o whaingata. Wha atu lai mai i la tau taimi e tūla iai le pule laa le atua. Ia mana le atua o fionga sa ili iai. A wai le ai sesi le atua i le o fia whaatali. O a lava le fe au o lo sau mai le nofo a li o le alofa tu noa le atua e whaatali iai so o se tasi. Ai mai se lava e whaatali. Pe o le tatou upu le neia fia.
o e whaatalitari i lau fio ta maa, Amen. whaafetai, ta talo sia le whanga uma, o lato unu uma ainga uma e tau o ainga ia tala maa lie ma ipitau ta maa, ia ilonga e o le ainga i ta talo alo matua lea, o le tina lea, ia tua ia ona fia whaataitai fo ilia ia o lato, ia le manuia, ia malolo mea malolo le whanau ia e loa i te tonu o le whainga o fuanga le nuu e loa lava le ta moe o vae ma le leo le atu ai a wā sao ngā mea wā ina lava i loa ai le ola o le nuu ta maa whaafia ina o la loto i le vai atu le whanau tupu ai ia e mai se fo i le au a inga atua ma le pale atu i ni taimi e fia mawai i la ua ta maa o la mātou te talo lea whaalava ne iei se mea o i te tonu o le loto o le o talamalia ele i ta ua le atua o le atua pule te tele ave atu e tu sa malo fina ngalo i le suafo ke riso amene ma amene Ia whaftai tele lava mo tau sanga matungo fie mo le a inga i tau yo ia te au tongi atu ai tau fofonga o lo fofonga mai fo ia fiati tai tasi o aspalaile i tau na i manuire tau wha moi nei tu la fiati o tele po isi ia whatos paso i fua ia. Te paso i fua tala malie mai pitau. Ia, to i fua lava o tau la au tele. Hallelujah. Praise God. Amen. Ia, tu loto ia, o le ia manoa. Ai pule a oe. Hallelujah. Ia. Oh, sorry, is it you? Praise God. So, oi ia le tau whapenana tau saula na kō. Tolu fitu te salima iwa tolu ingalo. Ia whai le ai. Ia, ia lava le atua. Amen. Mai se party girls. Praise God. Hallelujah. Come on. We are waiting. Oh, hallelujah. Glory to God. Whai mai la tala tuspa ia. Amu ia le tangata e le savali i le filifilinga a ea mi o le anga. E le tu foi o ia e le ala o e anga sala. E le no foi o ia e le no fua o e ta wemu. Ai nau o ia e le tula fono a Iova. Mai amu ia le tangata e le savali. Ia e savali uma tangata. A ia. Aleluia. Ai ei la le savali le fa amu ia mai ai. Mai amu ia le tangata e le savali i le filifilinga a ea mi o le anga o lona winga. E le filifilinga o le savali e te savali ai. Aleluia. Ale la fai mai. Amu ia le tangata e le savali le filifilinga a ea mi o le anga. E le tu foi o ia e le ala o e anga sala. Longo winga. Ia whaatalo fatu tatou laina ua walau mai. Oh yes. Ia talofa lava, maloso i fuala leia. Leila ki talofa. Malo ia talofa. Ia. Praise sanga. Ia, pastai lava mo lava noa, ona paapeti mo lava noa mo. Ai tamama tina matua, ia lea leo mo lava noa. Ia. Ia, ole mea lava i tasi. Ole lava se fai kusuanga va mai o tino. Ia le mai ale ua. Ia o mele na e fape foi se o fana pele o lo o i malato fana e fape foi malato matua ele ngata ilea i o se to lo fo masiona ainga i tu fapina mausto fana ia malato kaseni pa kasas uma malato foi ia ele ngata ilea ia ona yo anti mo grandma manaya ya ele mutiana mamatangi mana ia lato whanau. E whatea whina ia o te mama tua o te whilaululu. Na uso li mana ia lato ainga. Ia whapela e kale si e te mama tina matua. Ia maainga ta itasi umo le aupa ia. Ia whapela na i fwoi na i whakau lo tala. Ia tala lei. Ia al mea lava le tase ia iau. Ia pia na o whai atu o le foto e sauni alu le asonga fua le whale mai. Aluatu le si fo ilua vai aso o no le fatu lava male. Ia male mea lava nei o le tua ua le e alu le whai ai. Ia male whaalo alo lava. Glory to God. Ole. Hallelujah. O le lei o le atua sa o whaitawina le salamo mua. Le whai mai, amu ia le tangata e le savali le filifilinga a ea mi o le anga. A wafo ina, po a popo ngā mawhainga tā o le nā e a whātia ai oi.
awale ave ai lo vala au mai. O ele tu ai. Amen. I fili filinga mea na o loo tau mawhai e pū lea lo so i fua. A lea lai wha amu ia atu, ai lea fionga lea tua amu ia tangata e lea savali fili filinga ia mi o leanga. E lea tu foi o ia i lea ala o ia ngasala. Awa o lea e te wala au mai e te leo tau mawhai e te tu atu ia i mea na. Thank you, Jesus. A o le e tau mawhai e te au mai a tātou te tutu whaatase momori atu. I lea tua, whai mai, e lea tu foi o ia i lea ala o ia ngasala. Ele no foi ia ele no foi eta wemu. Ele o esa kinga ka wemu. O ele tina taulongolongo. O ele tina alofa. Pai mai. Ai na o ia ele tula fono aiova. Yo tula fono le aiova fa mai o tato fi alfani. Tatalo le tasi mo le tasi. Alleluia. Pai mai. E mara fau foi o ia lana tula fono. Ile au atoa mai po e moni le tala u fai ati oe. Jesus. Alleluia. Mai e mara fau foi o ia lana tula fono. Ile au atoa mai po o lo matolongo na ina. O lo tele tinga ma fainga ta wale avele ma me va u ia ilo telefoni mai. Ia lo vili mai. Thank you, Lord. Mai eta uale atua wa o lava ita ma fai fe au si o to ainga. O e matutua se o pito i titi. Pai mai la ia tala tuspa ia. O ia foi e wha apei o le la au. Amen. Alleluia. Alleluia. Ea, e mana, ia wha atu sale atua a. Pai mai, o ia foi e wha apei o le la au a tatoi tawhatafa ane o vai tafe. E fua mai ona fua iona lava tau. E leto ulu fua iona lau. Ale te fua mai aia so uma e tau mai. Ia lo ainga. E te le tau mai nga ona o i mātou e mawaile manuia. Ai taluai ona o e tau mai. Tātou te tutu whatasi ai. Alleluia. Pai mai la ia lea. E manu ia fo i mea umana te whaia. E wia i popo ngāma ti ngāma whainga tā o iai. Ale fai mai le tala tuspaia. E manu ia fo i mea umana te whaia. Fai mai. E le wha pea o e a mi o le anga. Ai peo a pute o saito i lato ua le lea il matangi. Ia ba ai la oi. Pai mai la, e ke le lea e se makangi o a popo a ngama whainga kanga e a ngai talitalia a ea. Pai mai, e le wha pea o e a mi o le anga. Ai peo o a pute o saito i lato ua le lea i le matangi. Pai mai o le mea lea. E le tutu ai o e ami o le anga le wha masinonga. E le tu foi tangata sala le wha potopotonga o e ami o tonu. A wawa sila fia le li i le ala o e ami o tonu. A e whano lava le ala o e ami o le anga. Le ala i sila fia le atua o a wala i e whai ai le aso. Wharaile ma le aso wharaile. Whai mai a wawa sila fia e le ali i le ala o e ami o tonu. A e whano lava le ala o e ami o le anga. Iova o lau upu e ola. Amen. O lau upu e manuia. O lau upu fo i le atua e tupu. Pei o le la au e toto i lau lava whaatoanga. Alleluia. O na matou oli ai le whaatasi malo wa fine. Tuafa manu malo Yesu Keriso. Tama i te whaatupu pea lo na loto fia fia. Malama pea o na ala i le lua mafutanga mai ai le aso ma le aso. Ai le ngata fo i lea. E whape nana whaalo te tele le tamao le ainga. Ia e maise o le whanau ma whanau o whanau. Oh, hallelujah. Ale mātou te whaai ai. E fua le la au lea. Oh, praise God. Ia lo mātou tama. O e mātutua fo i o whaalongolongo ati ai tama mātutua. O tina mātutua se o lato ainga. Ia lo mātou tama. Ia wātini no tele ai whamanianga ia te ia. Wai tari tonuina, o loo ta talo nei ta maa mātutua ma tina mātutua mo ia. Ia, o elo mātou watua. So afa manu maro Yesu Keriso leli ie. Fa awau pelo na lo tele. Fa malamalama pea i o na ala. Anga le lei fo i fuafuanga uma le ainga i le ulufafo, po o le ulufale. Pe ta o te i o lato moenga, pe toino nofo mai ilunga. Alleluia. Ilo suafa Yesu. Amene. Amene. Amene le laki. Dai lava le lofa malanga le. Hallelujah. Foi te mai langi atu to foi te le mai ai ta por kalama. Amene. Aftai tele
Oh, praise God. Nā sangata mana mea tau sosoan. Nei lava whai lava whio mai inga ma i le tino. Malo lava le finau. Ua ngā loko hoi matalia la tavala au. Oh, praise God. Ngāle i whamanuia te mai langi a te utou. Oh, sana. Ia whakaitele. Yes. Iafi male. Sana. Ia soifua ia. A soifua le laki. Sana. Tolo fitu ta silima iwa tolu. Ia tu atu ia tu loto. Ato nuo iaise. Hallelujah. Se ta talo ia tu loto. Ia mamisa ia tu lava le tātou laina. Wala au mai. Wala au mai. Wala au mai. Talo mo. Pale mai. Amen. Amen. Praise the Lord. Pale mai. Hallelujah. Ia mai se upu mai lang na fiang pa ia le. Perfecta Isaiah fast fulu alona fai upu e luas. E tos fulu matasi. Hallelujah. Mai oe whātalitali le li. E to e whawhawina lo lātou mālosi. Lātou te sia e apa au e peo a eto. Lātou te whemo e ai le vai. Lātou te sāvali ai le tinga ina. Le perfecta o Mika. Yeah. Hallelujah. Mika e fitu. Amen. Yeah. Hallelujah. Au. O te whaatalitali i le li. O te whaamoe i le atua. Lo ua tanga. E whaafofonga mai lo ua tua i atea. Alleluia. Mi ia oe lo mātou ua tua whaivavenga i le ne yaso atua. Whaafetai lau whaamalolonga o lo whaauau i lau whanau i totonu o whale mai. Totonu o ainga. Alleluia. Whale o tangata mātutua. Whale pui. Alleluia. Ia toi ti mata le ubenga. Halleluia. Fetalai lava Yesu Keriso. E lea o ngale fo mai e malolo. Ngau e mamai. I nā o ia, i nā o ao. Po le ale winga o le upu. O te loto i le alofa. Ai le o le taulanga. A wā o te le isau e wala au i e ami o tonu. A o e anga sala. Ia malolo i le. Ia o tau malolo i lo na mamalu i le nei po. Bi ia oelo mātou o tua whaiva venga. O e mali ai o mātou. Mana we e fetalai a wafiong pa ia. Ia mātou whaatalitali ati i ati. O e waile i loa le i tu aso ma le aso e te afio mai. Afio mai a o mātou sauni e pei o tau pou e tō se fulu. Tō lima sauni. Tō lima e lei sauni e whapenala mātou whaatalitali ati i ati. O e mātou te fia iai le aso e te afio mai ai ta mā. E tu ina atu ai lau whanau. Uma lava o lo whalongo mai le i afi. Wana o e lava e o le whamalolonga e o le mana pa i atu pa i fo lau whamalolonga i lau whanau. Uma pei on tau watu i le nei afi. Ia vi ia oe lo mātou tupu lo mātou wali i whai vāvenga i lo suafa Yesu. Amene ma amene. Amene ma lotu loto. Mana i whainai whai upu iana tō mai e. Amen. Pasta tu loto. Samoa wala au mai ai ole ama ole au te talo la le wata ua fale pui ma o ngase na whai e a. Ala au te talo mo le tātou malo. Malo New Zealand. Ia no walua ile Samoa pe. Amen. Te talo mo Samoa. No walua ile la mano te talo mo la. Da kwele ipa. Ia va au lo mātou ta mavi ia la wa fia lava i mātou le atua e whai ma au le atua e avatu ni manatu. O mo awale atu nuu male mea o ta ua o le mātou, mea mātou te nofo mai. Whai mai Paulo o le mea tau te nofo ai ia tau ta talo. Mo lea mea ta mātou te ta talo mo New Zealand nei. E le o whai ngō fie le mālo. Tele whaafita uli, tele lave ta mā. Tele fo i le oso whai ina i le fili o upu whai ngata o lo avatu mo o mātou ta itai. Ai mātou te ta talo le atua. Listen up. Slow down New Zealand. Tu watu le avanoa e moni o loo tau i loa me te tauna whai. A o lo lātou taimita mātou te tatalo. O lo o ia i te tonu, ia ta i to olua ma whanau so se tasi o i te tonu o le malo. E iai nai o lātou a inga pele. E iai le taimi o i le whale. A whai e whai inga tāle aso i le ofisa. Oka. Mātou te tari tonu a oti e fia o i a inga e maua i le mapu. Pa i atu, pa i ane, pa i ifo, wha amalo lo, a vatu le mautonu i ate i lātou. I taimi ua uma le aso le atua. E le i whai a lava mea na fina ngalo le atu nu e whai. Mātou te tatalo le atua e tu watu i la wafio. Ua e wala a wina i lātou mo lo lātou taimi le nei. Mo taimi wha ape nei le atua e po le ale whai ngatā.
po te leale lo wao polo kiti o lo o iai i lātou. Mātou te tatalo e maua lava le awala le atua. Patalo whaafile muina loto o tangata. Whaafile muina tu i lalo le ngangana tama. Ai avatu iai le taimi tatalo. Punou ma tatalo. A fai o fai upu i le malo. Ta mātou te tatalo ia tatalo. A wao le tatalo i la wafio e maua i le matau i la wafio le atua. Ia matai e fuafua ai fo i o mātou ngutu tu lou ma fofonga o e o lo tau tatala. Ia le file mu o la talata le kirisimasi le atua. Ai mai se lava le tupe o lo fuafua ina. A wale le leo le atunu o atua. Wa o mea lava ia le atua. E vevesi ai le polokiki. Ona ole upu ia o mea walu iai tupe le atua. Mātou te tatalo a vatu pea le tofa. E iai le taimi le atua e mā fola umai mea. Ia maua le mautonu, ia maua le fia i le taimi le atua e. Wha fia ina e nai o latou a inga i le taimi e fo i atua e. Ma le wha pea o le tala ua umalo uaso. O ngā luenga na whai, pau nā o mea ma whai ono whai ele nei aso. I le sua whau ke riso. O te tatalo nei, le taimi le nei mo le malo Samoa. Mātou te talo si iatu le sunga le ali pa le mia le atua. Pa iatu pa iane, ia sanga maua le malo si, le atua e wha malolo ina i ate ia. Awale le whaafisanga i le atua e. Ma fuafuanga mo le atunu. Tatalo mo le maotafono le atua e. Ia iai le ono sai. Ia le onu sa i le atua. Ia le whealo fani. Ia kawa, wheawa ta i le tasi. Ua mātou te wā ai i unga le atua. I o lātou fofonga mani upu lātou te whaia le atua. Whaalafu le muina le atua a lātou whonutanga i te tonu le maota whono i le suafa o ke riso ta mā. Ta mā o te tatalo i le taimi le nei. Mo le tu atoa lava i sa le pata se ia sau mai ina sau i le pa sa le panga alu i loto fanga alu e vavau le tu ai tu watu le tatalo mo matou nu le atua ia iai lo manuia le atua. Tatalo mo ta o e kalesia le atua ia talia la latou au nanga i nu le atua ia manuia le atua ia manuia le tu la e fonga ina mai upu le atua ia talia ina i le loto le atua o le tangata a wa o le mea na ala e au mai ai ina ia manuia i matou tatalo mo pulenga a li i mawhai pule so se nuu le atuai iai la wafio iai le wheawa tai le atuai e vā ai ilunga le nuu e vā ai ilunga i lātou mō lātou le atua le tō whā ina ia whai ai whiriwhiringa i tatau ona whai le atua au wale luma na i male manuia iai le while mui so se nuu le atuai iai wha amalolo ina whale mai le atu maota ngase uma le atuai ma e o ta ina le atua nei ngā luenga. Mātou te tatalo le atua iai le file mu le atua tatalo ina ia ave mamao ni matangi le atua wa mātou lava tele ina lavea i matangi ia ave mamao ave monu le aina le atua ia ngi mai le matangi le atua a whaatu atu le sā mo le tausanga fōu ia di watu ma whaasanga le sā a olo o iai matangi le atua o matangi le leia luai le fōlaunga tamā o le tatalo lea mo nei taimi le suafa o ke riso. Amene ma amene. Hallelujah. Praise God. Ia le atua. Ia malua tatalo mo si o tō la pa. Ia. Hallelujah. Ia whatalo whātu tatu wala au o ilunga le laina sau no mai. Ia whatalo whātu lo me masanga. Nina. Hallelujah. Tai wa maua mai. So Nina. Tanga talo le to atau no mai saul whau unga. Sia ukwen santu. Oh, congratulations. Ia le atua. Tai mo tau sanga mo lia nava iaso. Ia mo wa umse wa inga le fo o manu ia le iaso. O graduation se ukwen. Amen. Ia le atua. Ai o mana o ngama sani la na o sila fia. Tu ina tu luma tu fo talo ya tu te ia tu mafta. Alo fo talo. Aftai mo talo sanga o ta wa ho ile masa ia mai si. Ma mai le uma sa musu ti avea amen. Ya. Ya ai mai si au fa na o fo i ta si fa na o ile o atu pero ma. Se au tinam se au fa na o te lo na ia tu fa na. Ia o mana o ngana fa tu pe tu nei tu la fa mol la. Hallelujah. Te lo fa metala te spaia.
O le lalolangi ma mea ua tumuai o ai e o vaia. O le atu lau ma e o nonofu ai a wa o ia lava na whawai ai lunga o le sami ma whaama wai lunga o vaitafe. O ai ea se alua ai le maua iova. O ai se tu mau i lona afio angapa ia. Ala lea. O le ua iai lima mama ma le loto mama. Ua le nau lona loto i mea whaatau waa. Na te maua lea. Na te maua le ami o tonu mai le atua. Amen, Tonina. Aleluia. Wai va aila oi. Jesus. Ale ngale e sene manga i o mea tonu na e te maua mai le atua i loto angata talu. Congratulations. Aleluia. Ale fai mele fionga pa ia le atua. O le matau ia Iova. O le amatanga le o le poto. Look at that. Ia nga. Oe va aila o e o nai. O lo matau le na. Ia nai maua ia e lau whanau le poto. Whakaftai ai le alo mātou atua. Na maua le manuia mai le li. Ma le ami a tonu mai le atua. O lo na wha o le tanga. Whai mela ia. O le tupulanga le na e sa ili a te ia. O e sa ili. I fofonga o le atua. O Iakopo ia. I nā whae e ilunga o tō ulu. Kaona i e whae e ilunga o ulu. O tō pui pui o le whaapapa ua se i ulu ato e le tupu mamaru. Whaakanga a kili le tupu mamaru. Amen. E ulu i ate o e ulu i lo ainga e ulu i lau whanau. Amen. Pai mai o ai ea le nei tupu mamaru. O Yehova o au le malosi ma le fita fita. O Yehova le fita fita i le taua. Io ai la sisi ke whaia inga ai. Po a whainga tā o mai ma puapuanga. Aleluia. A leo whai mai. O Yehova le fita fita e le taua. O le nā e fita fita. Oka. Ia o tātou teilonga tupu ma malu o le malu. O ia i fika e deo le oa. Ia e wa aila ia tātou. Wa aila ia oi. Anga e kua le fita o Yehova. O au o ia o le fita. Ia lo mātou ta māpa ia e. E tu ina atu lava. Ina ia whapea nana whaafia atili. O le tino matua fo i o ia malon tu mua e se o atu le alofi ona vai apona iwi o ala toto. Aleluia. O pau o anolo na tino se tu lo tamai a whamalua whaife au uma le atua. O e maua tofi te tono le kalesia. O e mātutua tama. Ia whapea nana a apa te io au whaola la vea i whatu lai. Whamalolo a vatu i eile fia. Wao le fia i atu oi. O lo la tau malosi le na. E ala ia Yesu Keriso. Amene. Amene Tonina. Hallelujah Tonina. Te alofa te le lava mo o tau malinga luenga nei po ia manuia po le weekend. Glory to God. Hallelujah Tonina. Thank you Lord. Go. Pawhailo ia si leo leina sauno mai. Whakalo whakumale whaaloa. Te alofa le au. Le au malini. Alo so fua ya ke o kou wharekua. Aleluia. O le vanga o fia vidia. Le veo le lenga o mkua le anga le lenga whakakai o leo koe kau whio lolo mai. Tai ia le atua. Tawa le longa o kou. Moku e kai kou se konge on. E lua se konge whapenga. Ia o lea ua koe lainga i si ia mai lawa si kama vi. Whawhitai sau. E kua lela o anuaku whale lei mai lolo lenga. Na whale lau lele ia ala. Amen. Alo le so fua ya ke o kou wharekua. Amen. Ia. Afkai fuko e mawal ka ko whiro inga. Amen. O mga onga masangi lava. Oi o kai ka ngai fu o whaka o kori o le ponga iwi o lo ka vai. O si. E le lei fo. Oi, talo. Le o le whengu alo ki savari e fia fipe o matangi au. Ia, a se whakarikari le lei pēr pe. Oi fo ia whei se lei. E whapenga fo ki ngā le ainga olo. O ia e mai ori. Ia ngō māku kua fo wārenga. Hallelujah. O marikai mi whikai e maki ngā. Ia, ai mai se o sia o fingi lo o rinkonge ia fa fo mu se o rua. O fingi.
Se o ante o ki ka ua lo ko fi. Okay. O lo a fia foi o ye ma yo king. Yo ia mai se kinga ma ko ya mele kai kreli. Mela. Yo ia ele fanga ni ai se ma ko ai ngai sa mo lo fa ma ko ko pe ya so ma ya. Mai le ya. Mai le. E se ko fingi ya. Yo rianga. Ya. Mo ngai mo se uso la kiki ngo e a fonki wa ngai mo ko lu ma fanga. Kasi uma. Ma kinga ma lo mang ma lo ngi ai nga wa. Mo nga lu nga wa lu ka ma ku nga o ya. Nga kur ka ko pu kala me lo mo so fu la le ya man ku la o ia ma fanga u ka sang. Amen. Ya. E fa pe fu se fanga u la ki o di roi wa. Al ka ma ya al ka ma lo ya. Ai spoil lava Leroy. Yeah. Excuse me. Ko al foi le da ko. Tai malo. Malo tau o pe o mga nga ku ya ku. Ala. Ni ku la fia fi mal fa lo la. Ia le le au. Fa sai wa. Fa fonga le tua yo mana onga. Oi mi si me se wa ngalo. Ia. O si o ku fingi ki a ko ngol nga a ko nginga kwa ma. Ia. Fa fe kai. La fa ya fa atu. Ia. Le awe me fu ka ko ma kanga ni shor fa nga o nga ma yo ki. Ya fa ka yo nga fa lo nga ko muria ya fa muere ko ya ko nginga ma fa nga. Ya vi le au ia festa lai lava le atua ile Jeremia sol fai u pestolo vala mai a tia ona o talia tulea ma o fali ato me te tele ma le faingata o me ata so tele iloa a me o saunia le atua molo a inga vi ia le atua aleluia ia le nei tula ia tato te tu ina tuai mana onga o le au ma lili luma o le atua tu ina tuai lana fa malo longa iona lo ponga ibi ona vai suafa manu malo Yesu Kristo mato te vala wai le mana fa malo lo pa yatu pa ifo la fa malo longa i lo atali fa tu la ia te o ia la o na ave io se kale po te tolo longa na ainga e tau longo mai lo na ainga tu na tu ona tu fa fine tu na tu foi la na fa nau tu na tu la na pele o le loi haleluia vi ia o lo mato tupu lo mato ali le suafa manu malo Yesu Kristo wa feta lai lava Yesu o fa ona fa lava e malo lo ai la na au na le au aleluia le ngasa le ona tua fa fino lo na ainga ato o tuina se ta u e tasi ma tuina tu iloma no fa ali o le tua wa ia feta lai o me fusfusia le la langi fusfusia le langi o me tsa lai le la langi e tsa lai na le langi to lu e ta to lu e ta lo ilon suafa ia fa tasi ma la o fio ile suafa mano malo Yesu Kristo e fa maluia ila na fa na fe au manga luenga ale ngata ile o onga tamatu na tu ai fo ila na palesi tu na tu sunga fa fe ngainga male fale tu ale ngata ile no fo tofi tama wale ai lava se me lilo ila la usila fanga tu na tu ona tu fa fine lona ainga atoa ya ila fa malo longa ya te ya pa ya tu pa ifo wa festa lai a fai ma to te ole at se me loing o te fai lava ile suafa manu malo Yesu Kristo amen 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 allo afkai lava mo kal sanga moria morge inga ma ainga amen e ma salo foi le loko aleluia ai a ke ko ko so nga longa fika lo ko fika ku ngi le aso ma le aso va aso ka amen aloa ya fa muere ko e ku nga lo tai lava receive it in Jesus name ya muere ko e fa lo long awlo sana yo ko mo le muere ai vi ia de ko io fa allo sekula ngi ko aleluia allo lava ya tai lava le au manu ia tele o roma lili mala ainga tai lava seifu ya oi o le baba ia tu ngal ka oso mai avali o le bala au aleluia is it me or you it's me okay praise God yeah le ko pa we le aleluia ia o tai mil nei fa mele fionga le tua ia ala langa ia Yehova le lalo langi uma. O fea le tu le lalo langi na e te iai. Aleluia. Amen. E te taua ia i tatou umon tatou ala langa ia Yehova. Wa o leo fai mai tala tu spa ia.
Pe mai ia ala langa ia Iova le lalo langi uma ia o tau au na atu i le alii ma le fia. O mai o tau iona luma ma le alanga fia. Ia peila o la tato o nanga le ni fia. Aleluia. O tau fui o lo tau whaafonga mai ma o tau whaaba ai o tau tu pa ia. Ia tato tau whai ala langa whaatasi i luma o le tonea fia. Pe mai ia o tau i loa. O le alii o ia lava le atua, o ia na whaia i tātou, ua whai i tātou mona, o lona nuu i tātou, o le lafu mā moe. Ua ia whangaina. E le o whai mai la talatus pa ia, o le lafu mā moe, ia o le awha whangaina, pe ua umana whangaina. Ai lona winga, o le whai mai, o le lafu mā moe, ua ia whangaina, o lona winga, o le whai pea lava. O le ngaluenga whai pea. Aleluia. Pai mai o le lafu mā moe ua ia whangaina. Pai mai ia o tau luatu iona whaititoa ma le vi inga. Pe o le whiawhili nei. Amen. O tau alo whaafonga mai. Ia mai mātou foi. Tātou umalo tātou sa ili malo ili ato. O le tātou te atu i lona maluma. Amen. O le tātou te atu i a teia. Ai leise mea tātou te atu ma tātou i a teia. Na ole vi inga. Amen. Aleluia. Wafe mai a tātou vi atu. O na fio ese mai lea. O le atu a maa fio le mei ai le vi inga lana whanau. O ai lai whaasanga tau mai. Pe a whai e au e ova ma i tātou. Whai mai ia o tōlu atu i ona whaitito a ma le vi inga. Ma ona loto a ma le pese. O le ase pese o ia te oi. Ele nei a fiafi. Oka le ano ano le mau pese. E le tau tuli fo i se ia whai mai e se se pese ia te oe. Ai te nofo lava o e ma whai lau pese. Ia pepe se tatou nei. Wha amanu ma wha fetai. Ia Yehova olo o lelei. Uana lo fatele mai. Ua awina ma Yesu, awina ma Yesu, e mangalo ai tato. Famela ia lea, awa elelei lava Yehova. Aleluia. Te ilo tu, na mea whaavawa me whaia Yehova. Eleni mea motu. Po ni mea mātalatala, o le ala na motu ma mātalatala. Ona o oea, ia ona o wau foi. Aleluia, owa eleleye ova, e whaapapau lava lona alofa. E o atu lava lona whaamaoni, i lea tupulanga, ma lea tupulanga. Te ilo o e eitai me ngata ai. Lea tupulanga, ma lea tupulanga. Aleluia. E te alofa ia e a umatu foi, e te leto e manatua, ta silona, o le atua, e umatu lea unga tupulanga, ai saule sia unga tupulanga, e tu mau lava, le alofa le atua, fai maila ia, a wā e le Yehova. A o e whaafonga mai ia, le o tau tatou walau, tatou fai whaatasi, a wā e le Yehova, e whaavavau lava lona alofa, e o atu lava lona, whaamaoni. E lea tupulanga, ma lea tupulanga. Whaatalo whātira wala au ili laina sau no mai? Ia, tālo whalawa i kusunga wharikua. Wili ako kalameli le ilunga. O, ia malo kalameli. Wili ako whaamole lava i kusunga. I se whaamalo lunga, se kakalo whaamalo lunga mo. Ma ua malika maole a inga ia ka pengi male whaangau. Ka pengi male whaangau. Ai maisio si mako e ka le sia. Ngai ki ngam ka mama kua malako panga. Ia ai mai se ole mako pali. Ia ai mai se o uso makua ngangi makua ngangi malako fanga. Ai mai se o si o kua ngangi le Australia ia sefo. Ia sai ai o ia le fale mai. Ia ole le vili aku ngā malo falo alo lava. Mole lava. Aleluia. Malo tala meli. Famele fionga le atua. Isa ia ono se fulutasi wa yo ulunga le anganga o le ali. Amene. O Yehova. A wa fa awina o Yehova tala i tala le ye wati ngaina. Wa ia awina mai ya we fusi ye loto momomo. E tala i sa o tonga li tafeanga.
ma le matua tatalaina o e ua fusifusia. E tāla i le tausaga e tali leleia mai ai Iova ma le aso e tau iai masui. E lo tātou atua. E wha matala loto i e wha anoa uma lava. A watu le fia i e wha anoa i siona. Fo ina atu ia i la atou le matango fie. E sui ia i le lefu. O le uu o le oli. E sui ia i le wha anoa. O le ofu e wha ia i vi inga e sui ia i le loto wha vai. E ingoa i la atou o la au o le ami o tonu. O le wha atou anga i Iova. E whai mona vi inga. Iova o au mātou te pero feta atua ua fionga le atua. O lou si ufofonga lea le atua. Ua wha fofonga ma i aitala meri malona a inga. Ai maise le au te talo atua le atua. O le ngā luenga e tufa atu, o le ngā luenga e wha leo atu. O le ngā luenga le atua e wha moe i la ua fio. Pa i atu, ia tā peni ma le whanau le atua e. O ai o fia maua lau wha amalolonga le atua. Ia la ngona le atua, ia la ngona le tangata le nei afi. E iai le suinga. A wā a talitonu na vala au mai ona o le nau i la ua fio. Mātou te talitonu le atua. O au a fionga le atua. E wa mātou tau tatala iai le atua. Wa au a fionga ia e momoli atua i lau wha amalolonga mo i la tau. Te talo mo la latou e ka le tia ta mama tina le pālisi atoa uma le atua e. O a lava tiute o ato finga o loo ia i latou. Te talo le atua ia mana au fionga o lo fola ina ia mana tiute ma le wha salalawina o lo wanga le lei le atua. O asia singa ia po potonga foi ma felo sipi to tonu o la latou pālisi. Taimi o tatalo taimi sa ili ai au fionga le atua ia iai la au fio lo wanganga pa ia e wha mala matu ia te i latou sa ili ilinga. Uso matua whaafine ma whanau sefo i au se talia. Ta maa ia e whaamanuia ia i latou. O i lava o fia maua le atua se le manuia mai la fio le atua. Ma atou te tatalo ia i le taimi e tala no ai ma tala meli. Whai atu tala meli o le lava e tatalo atu mo utou. E talia i le tangata a wai peise mea alofa le atua. O le mea alofa e avatu mo i latou. O e uma e tau ia tala meli ma tāpeni. Ta mapa i atu pa i ane lo la a inga le loto i fale o anisi mea o mana o mia le atua o le wha malolonga ia o lau foa i le a inga o le whanau i a onga le atua po ngalu enga foi tu watu i lau fio pule te tele e te foa i e tusa malau sani wha manuia i a talameli i a puna pea le tatalo i lona loto malona nganga le atua a wasi o na a inga ma le whenga i ai le aso wha alo te tele ia le atua wha tala i atu i isi a inga la i ona au tafa o mai tātou tatalo o lea foi o te tatalo mo si o a inga se o mai tātou tatalo wha atasi vi ia la wafio ta ma o mātou wole atu ai ona o ke riso lo mātou wali i amene ma amene amene praise God molia kual pa kai kele ai ko sunga or karia mainole hallelujah unga ni kinga ya kai mi koki Taila. Thank you, Lord. Alalai. Pui le ali ilunga o ala kele. Sana. Ya kulia mali fa alu lava fa kai lava ya fa. So ia talameli. Hallelujah. Ia failo ia chile ilunga le laina sa no mai. Tolu fiti tasi lima iva tolu to se fulu male 5 minute ona tato fa to fale a o yeise si o emana o tatalo ia le sauni atu tuloto. Hallelujah. Ia ole au talo mo se maso a kalesia ono ia se tina fo i lo ia maftianga. Hallelujah. Hallelujah. O mai se upu mai lana fiong pa ia ole. Hallelujah. Tu se Paulo ia Filipi fa fai upu ono. Hallelujah. Au nei popole o to se mesas a ia fa ilo atu. Okay. Ia ne mai. Ma e talo. Ia ba talo. Fa talo fa chile le laina sa no mai. Talo fa sa no mai. Ma so foi a to fa tua. Ia lele. Sia fa mole. Sia. Ia ma so foi manetina. Ia talo fa sia. Ma lo lava so foi pa ia ile. Ne ia fi fatanu ina fotato pe wari. Tu ato lava se fa na fa mole. Tu tar sangan ia fi. Na fa na. Este men no foi, mas tu a vista tamalo o fingar venga ya está dia e po
fale atu am poi se tasi o whanau lo maua le maitanga. Tu atu lawa i tarsanga whaftai lawa au tofa tua mo tarsanga i moria i asfalele. Lo uveli atu talia mai whaftai lawa whamani o le tua i tonga renga. Near weekend. Aleluia o sana ia. Wa mawatu lau si fonga sia. Aleluia whaaftai le atua. Ai o te whaitawina se upu mai lana fionga pa ia. Aleluia o le salamo e tavita sful ma le iva alon fai upu maumua ma le sol ma le wha. Ua tala mai le langi le mamalu o le atua. Whali a fo i le vani monimo le ngā luenga o nā au. O loo ta watu le upe le tasi aso i le tasi aso. O loo whai loa fo i le poto i le tasi po i le tasi po. E le aise ngangana. E le ai fo i ni upu. E le langona o la tau leo. Ua o atu lo la tau leo i le lalangi uma. Ma la tau upu i turu inga o le lalangi. Aleluia. Ia wai whafonga le upu o loo fetalai mo o i le nei afi. Aleluia. Fai mai ua tala mai le langi le mamalu i owa. Ua whaali e fo i le vali monimo ana ngā luenga mamana. Aleluia. Ia le suwafa manu malo i Jesu Keriso e siti atu ai le stina i a sia ai le ngasa i lea si ana whanau. Aleluia. I au sitalia si ana tama o lo maua i maitanga. Aleluia. I lana whanau umalava tutu ina atu i ati o e tama. Aleluia. I e o whengai mga luenga. Aleluia. Wa e whetalai o e whaatalitali i ati o e whaafowina lo lato malosi. E si ai o lato apa au e peo a eto. E femu ei ai le vai e sava vali ai le tinga ina wa e fetalai foi e tupu o laola le tangata mi o tolu e peo le pama. E tupu tele e peo le arasi le panona o e tuto ina le fale iova. E tupu o laola i lato i o loto a il suafa manu malo Jesu Keriso e pai atu ai lau wha malo longa i le whana umasia o ana Grand Kids e le ngate leo whanau o whengai ma o onga ia mātou te talo i au whamalianga whamanuia i leo atu ma leo mai whamalia le whale whamalia i lato aso whamalia me tango i o lato lima wa le filangalo na le atua le teu te no me luas ful ma le whale vi ia lava ma whanene ina lo suafa te tasi foi o tinalo maue maitanga te mama so te siti atu i ate oe ule whamalo longa oe ule mana ia iai se aso e tu SSE inai o ia male tangata fauta ma ia apa atu au whamalo lo apa ane o oe lava e ule whamalo longa wa we fetalai o wha lava e malo lo ai sia masiana whanau umo i Samoa Australia o New Zealand i le suafa manu malo Jesu Keriso amen amen ai la vez eu fora tua Maria foi se a ecalesia sua fez ai lava passa e foi se a Manuia tele le weekend mas eu falau amen ia le atua aleluia ia la o fa awa wina le tatalo le na tau fai atu ia ile ecalesia e pastor tu loto aleluia ona ole fa la vitono ale ole tu pulo mainga okay aleluia ai ele ma vai ale alo fole atua amen fa mele Roma sfuma lima fa posuma tolo ole atua fo e tupu mai ai le fa moi amen aleluia fa mai ia fa atutu muina o to e ia ile oli uma amen atoa ma le file mu ina ua fa atu ina ia tele lavalo o to fa moi awa ole mana ole nganga pa ia e peso soani ia te o to amen ese me fainga talo tato utua amen yo valo mato tamapa ia e talitonu ina o ma fatia lava le tina ia male no falo ia mato te langona ina fo amen ia ai tasilona e auna ia ini se fa malo los amen e mato te tau faitu ina atu wai ia wai fo ini se o fa fonga mai e talu wai o le fale fato a uma lava na fai amen to ina ole sa uniuni le to u fale atu ia ile fale ai le lopo ai wana susunu ina le fale praise God hallelujah ia fai asina ofu ona e loka ato umale ia le loto ale fale fatali ai le u fale atu ile weekend nei ia wa ia ile fale ton ai fa tai lava ile atu amen
E iei me tupu ai isi me le i tele. That's right. Amen. Awa a o mawhauwha watu iai. I o le fale ua umanga insua ina le fale. Ai ana wha apea la ia elona winga. Ega ele whaonga ina unga umale tupe lea pe ai tongi. Ai talu ai la o leona insua le fale. O lea la ua mu le fale. O lona winga la e to e whai a le fale. Amen. Ua umana tutongi ina ele insua lea. Amen. O le mele oli ai o mātou loto i le atua. Amen. O le atua whai wābenga. Amen. Osana. O le atua wha amawhana whana. Amen. E whaftai fo i ona e wa aia lava le tau whai o atu o lo mātou a inga e wha amawhana whana. Wha whailoa ai. Wa o tuangane fo i o ia o se tasi sa whai au i o maliu o botu e nao. O le tina ma le no whaalo. Aleluia Fairwina. Aleluia. Sai Mercy Robertson. Ia ai whaftai tama. Whaftai Yesu ke riso. Amen. Aleluia. Matou ba aia le matango fia le fanua ato ai na le fale lava. Praise God. Amen. Ia e whaftai. Whaftai mo le fale fo wa e saunia. Ia. E yelo matou whaatua tuanga na i laua fio. O o le atua o mea fo. Amen. E fo wai le ola, e fo wai le malosi, e fo wai me maua. Amen. Aleluia. Awa wa whapea lama na e alofa mai i le lalulangi. Wa e mailo atari pele to tasi ina ia le whano lava stasi. Amen. E whaatua tua i ate oi. Teila o le tūlanga wo o mai. Whaatua tua atu lava i ate oi. Ona e whaia leo mea. E mana na o ia i o mātou loto. O oe o le tua le tamau a inga le o se tua matiba le tua le mātou tatapua iai. Aleluia. Ia iova lo mātou tamapa iai wha awhetai wa mātou tali tonuina. E sili atu le mātango fio le whalele la ato e maua. Yes. Amen. Nai le lo le mea na iai mo mua. Aleluia. Ia ola mātou. Te talo lea ma lea nganga whaafetai. Mātou te le mui pe mātou te whaitio. Ai o lea nganga whaafetai e whaamanuina ai lo suafa. Amen. Ona e whaatua ina lo mana whai wabenga. Aleluia lo mātou watua. Wale tasi, wale lua, pe tolu ni wabenga wa e whaia a wa atu lasi. Lo whai wabenga tama. Aleluia. Ia o le tatalo lea ma lea nganga whaafetai tele lava. Whaamawhana whanatu fueri tina ma le no whaalo. E ala i lo suafa Yesu. Amen. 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 E whaftai sanga mālora, ta good prayer. Alo whai, ia le atu. O le au tatalo mo le staff le Radio Samoa. Amen. O le au tatalo mo miti i Texas, le tātou. Le tātou teine lango. Ia mo anisi mea mai le nganga pa. Ia whai mai le fionga le atua. Whai mai le pia whai whaalongolongo mai, ana po ai lava. Whai mai, awa o Iova le atua o le la lava ia ma le talita. Kama. E fua ina mai e Iova le alofa tu noa ma le manuia. Praise God. E le tau fia ia se mea le ie o saolo la tau saba mai. Iova o au, Iova o aue, a mu ia le tangata ua whaatua tua ia te o. Amen. Ta maa ua umona tu uatu ia ta o le ngā luenga, ia lui ma ane a o leo le ata talo mo la staff, i lo suafa ke riso mātou te ole atu wai le nei a fiafi. Mātou ti tatalo mo ainga uma, le au announcers uma, o e uma o lo o whaasalalau le au whaasalalau uma le atu wai. Ta maa whaafetai mo le tāleni, ua e tō fia i la tō mo le nei taimi le atua i alu manino, i alu lelei, i sanga whaafia fia ina, whaaloto malia ina tangata, whaamala malama ina ni mea o lo fia maua. I le nei vai taimi, ai mātou ti tatalo mo la tō ainga, a lātou whaipoiponga, a lātou mafutanga, a lātou whanau le atua, ia iai le fi le mu, ia iai la wafio le atua, le whealofani le atua, mita le tangata ilona poto malona anga vaa, a ia siri ilona mita i la wafio. Te talo mo ana male au administrators uma le atua e, pa iane le atua, i le tele o pepa, e wheaveai, a wale ngā luenga le atua, mātou ti tatalo whaamanuia i nai teine, ma tama i tai, o loo whea ngai malea ngā luenga le atua. Mātou te tatalo fo i mo a lātou guest speakers. E o mai lea taimi, lea malea taimi. E uma o loo whaipolo kalame. I runga o le tatalo, i runga o le Radio Samoa. Ta mātou te tatalo. Ia mana ua fionga le atua. Ia maua se selenga le atua. A wala ua fio ma le manuia o le lumanai. O le tala le lei i te tonu o le leiti.
le tio sa mo fa manu ia sau le au vaenga la itia mana yo lato ainga whanau ma tau te tatalo ia le tō wha ia tupu le tō wha ia tau tala lava i loa atu lava o lava le tāpena a wale atu nu ma le whaatali mai tio ai o fia maua le wha malo longa ta mai tu watu uma i lau fio te pa ia tu te pa iane te pa i wha manu ia whanau ia o onga whaamanuia le fōa i le atua a wale a inga ma le alo atu le kirisimasi. A ia siri ai moe mitinga lava le tangata ia le urunga li i le atua. A wā whanau ma le rumana i le atua. Le whaale anganga ia ola ma ia sanga ola le atua. Ona o ke riso o mātou o le atua ai. Amene ma amene. Amene. Praise Samoa wakava. Ia wa ayo tau a whai lava e nofo e fia wala au mai. Lea iai lau taimi e te wala au mai ai. Ia a tu watu le minute a whai o lea e le wala au mai ia. O lae tu mai le o lo tuile. Tuile foi vi ia le atu. Wala e taimi. Amene. Vi ia le atua malo lava le. Malo ia fionga le atua ana lea ia fionga le atua. Are you praying? Yeah. Okay, go on. Ia lea o te talo mo ta se whanau. Aleluia, o sana. Vi ia lava oele e tua te male alo malenga pa ia. Salamu male tolu. Loa ngā ngai. Whamlu hatu i le li. O mea mawhoi o toni atia. Whamlu lo sua pa ia. Loa ngā ngai. Whamlu hatu i le li. Awa whoi le ngala se me tasi o le mea. O le whamangalo ina ua mi o lenga uma. O le whamalolo ina o mai. O le whaola ina mai au sunga mau. O le whapale ina oe le alofa ma la lofa musimusi vale. O le mali ai o mana o i mele le uma. O le whafau ina lo sau le e whape. Le tuolo mātou se mātou se vi ia ma whaale le ina lo sua. Awa e te sau lava ia se o le vi. E tu ina sua mātou whanau. O mātou sua o no lo filangalo le sua. Whaamalolo, whaamanuia ia se la so i whea mga luenga le ngasa fwelea o ama i ro maua i le whanau i le suafa Jesu Christ. Mātou se siti aso, lo mātou whatua stua mo lo mātou talitolu i aso oi. E maloloa i la so wawo e whetala i o so o mai aso o so umalawe tinga i la mafsia venga. O e mātou se maloloa i a mātou wa moina la wamo ma i a mātou whao au i aso oi. Le anga maluma le loso mawalalo o na mawale i mātou le malolonga mo mātou nganga e siti atu foi a mātou e kalesia o ia mātou whaife au e le ngasa i lea o no fwa tofi tama ia whamanuia i ata i latou saunini atu foi mo le upo le atua ia whamanuia wa e whetalai e manuia le me awina ati e la upo le soi foi fua mai ai manuia le me te finangalo ai wa e whetalai foi a lui le mātou e ona whai upo tolu ia mātou sa ili lo malo malawa mi tolu ona e wha popo inai leo ia mea uma ia te i mātou. Aleluia. Romas full mai whawhai upusu mai fitu. A wā o lo ma aloe le aini me ai poni me inu. A le ami o tonu ma le file mu ma le oli lo nganga pa ia. I le suafa Jesu Keriso. Amene ma amene. Amene. Aleluia. Ali lombe. Ili fe metala tuspa iei. Awane i popole o tau loto i se mea itasi. A ia whailo atu o tau mana o i mea umalava i le atua. I le tatalu, a le tatou o mai tatou tatalu. Aleluia. Ma le whaatonga, a toa ma le whaafetai. Amene. Whamai a whai tatou te whaali atua tatou wanga sala. E whaamaoni o ia ma le ami o tonu. E whaamangalo ai a tatou wanga sala uma. Ia ma whaamanuia mai ai ia te i tatou. Ia mio le tonu uma lava. Ile suafo Yesu. Amene. Amene. Mana ia e matou whaai ure le mele tasi sau. Le la matou o le Filipi rua whai upe whao te iloa lava iau. Molo unitanga. E iai fo ias. Amene. Filipi e lua. O sai mai maua le Filipi e maua e lome le Filipi. Ko kiki a maua le Filipi e lome. Lea. Lua whai upe whao. Ole apostolo Paulo ma o sa tātou. Come on, bring it on. Yeah, you were talking about this. Fai mai le apostolo. O usoe o le toi upu le. Yo tau loto te tele. Samoae. Yo tau loto te tele i le alii. Ma le malosi o lona mana. Ofu au tau i ofu tau ato atoa mai le atua. Ina ia au tau mawhai au na te e atu i tonga fiti ale te apolo.
Wa tātou te le tau matangata, a o li isili ma fai pule, ma li o le pōuri uli, o le nei lalolangi, a toa ma nganga le anga I mea o I le langi, o le mea lea, ia o tau tango ai o tau a te toa, ma I le atua, ina ia o tau ma fai au na te te atu, pe a o I le aso vale, pe a uma na o tau fai au mea uma, tau te tutu maua I lava. O le nei, ia tutu mau ia o tau ofusia o tau sulu ngā titi le wha maoni. Ia o ofi fo o tau le ufi fatafata o le ami o tonu. Pa ia wha se e vai ina. Vai, le tala le lei o le fi le mu. O le tala le lei. I le suafa o ke riso. Sao no mai le wailunga o le laina. Ta lofa. So le. Ia talo fai o le neu tolu mātou na manu e tau whao le kō mea. Tolu mātou. Ai, vi ia lea tua pu I oe po ai lava asanga ma tu loto mātou te tali tonu ta mā tali atu I se manao na ilona loto. Fa a file muina ia o a uma mea o leo po whaara ve lave ia te ia. O a lava o lo fia maua. Ta mā awina atu lo wanganga o le file mu e pa iatu ia te ia. I le suafa o ke riso. Ta toi ta talo atu ona sa iei. Tina sa mai le mana onga. O le loa nei lona suafa. Ta talo atu i ona mana onga na o mai mo e ma. O te mai ta ile o sanga wa ngalo lo suafa fa amalie atu. A lea e vatu ta mai le ai se suafa e te le ilo ile langi pa iatu pa iane le atua lau fa amalo longa pero fetanga o wa fionga le nei a fiafi na tufa atu le atua ia fa apea fo ona ia u mau ai wa fiu fa atali fa mangalo I matou o le wa tu atu le atua pule te tele lau fa amalo longa lo file mu e tu atu I lau wa fio lau file mu ia te ia si o mia ia ma si ona ainga ile alo atu ile weekend ia ai mai se le kirisimasi ile suafa o ke viso amene malo sanga malo ngalo to mantua ia ia o etama ia fa malo sau fa malo lava fa tanga o le mau special ia sa mo ai o tato o mai ile si ui o le polo kalame i o le na o tu fafafonga mai tau tuanga o sa lo me micho mo ile nei to fa ia so fo sa motor sanga se yuli puleti tu loto ma sa iwa tu loto le amisi party so fu ia sa moa amene Amen. Hallelujah. Oh, Yesu na apa mai, kona alofa. Amataya tua uile sa olotona. Langi uatu ipua-puanga Male tele mai o whaingata O Yesu na apa mai ona alofa Amataya tua urile sa olotonga Oia ile file I pua-puanga Oia ile file I whaingata O Yesu na apa mai ona alofa Amataya tua uile sa olotonga
se fatu na tanu mia ai ua le ola i le tele o lutia ai ina ua sulumia o le malama lama ani ia le li o umoe moe ua matala Nene paskai oga. o iai le filemu i kua punga o iai le filemu i whaingata o Yesu na apa mai o na a alofa a matai taya tua uile sa olotonga. Praise you, Lord Jesus. Ia Yehova. Hasta Yesu Kristo. O taola i pua puanga. Tailo na vea i mai tailo Ai whainga. ole oli oli sana e tuku pea. Awane i o tapo ole i batani. I awa ua malei fua mai le tai tai. Amen, Yehova. O iai le filemu i pua puanga. Oia ile fi. Glory to God. Savari pea iluma, savari pea iluma, ei fomano
Le wa tula mai le tātou teimi le wanti le nei fuivanga la fiafi ia ma le tautua le radio Samoa se furulima iwa tolu amo ma le tātou porkalame pe o nei ai ia le nei fo ia fiafi. Ia maua whamatafi atu le tautua naitina ia pe o nei le tātou porkalame le nei vanga la fiafi ia ma le tātou porkalame o le tatalo mo oe. O le amwhaina te mo se siona whapopongo le tātou porkalame le na ia ile aso freile o le vai aso asau. Pe a tātou waulia siola mase malosi mai le atua. Yes,
Ona I whaafifianga ia le lotu po nei pese-pesenga whaaleanganga e tāua lava fo I e whaimasui ai sau whaafonga ia masau whaalongolongo le whai ungo le nei vai aso mai le telo le pisi a mai se o tuatuangia I te au mga ruenga ia whapena fo I nei mātua manai whanau le tepenaina ia o le whai unga o a ongo le nei tausanga e vi ia le lofa maleanga le lei o le atua. Ia, I le ola malmalosi ua mwhai eo na lama whai u. Fe au mga luenga o le nei tausang eu I lava ina ua toe tasi le masina manai vai aso le tutoe tatou wha mawai. I le lua o lua lima, ia ai e anga le leile atua ia te tatou. Ua mafua eo na tatou au lia mai le nei aso le fia ma le manuia. O mea umo o tātou maua o whamanianga umana mai le atua. Awala e te melea whamanianga mai le atua. Tasi le nā whamanianga ia male nā wā venga ua whai e le atua. O lea lawe masau ia rika kou maa ngā vai le nei teimi. E iei le tangata ua le au lia le nei aso. E fo le tangata ua le au lia le nei itu lao le nei teimi. Ia manei whai minute. Ia e tātou te whaaftai le atua o loo anga le lei mai pēr le atua I lau soifua mo loo wola. Ua whaamatafi le tautua nei tina ma le tātou por kalamelina ia o le tatalo mo oe po le Pray for You pe ona masani le whai unga vai aso ia ma le latu tautua ia pe ona iai ia Salome Mitro Moe ia ma le tātou por kalame ia le ngata fo lea o le tina ia talo sanga se yuli pulitiu atoa. Ia whapena fo I pasta tu loto misi pasta ia pe ona iei le tātou por kalame malfsoswani. Ia e whapena ona ofo I nātu mo oiolo e mo mia le te talo. Te lea mea le neila rolangi tātou te mo mia. Ia makako woa au mai. Ia ai kele fo kemi kako ke mo mia le te talo. Ai sea kako kakalo. O le mea maalia le ngā o iele maari, o le mea le anga le ngā o le e tupu nei a tātou le teimili nei. A fia kausami nge seia. E ke kua e lunga e alu whakaula wia. Ia pe ke fia kausami fo I pole ale kua I ngā kaumawha ke fia kausami ei. E ke alu a au mai. Au le si tangata. E whaalonga kua la auki. A le ima se mea o whaia. E le o te talo foi. E le fia te talo foi. Ia onga kulanga foi le ua mamao lava mamafaufaunga. Ono o le ti ngā o le tino. Tā uala na o le tātou porkalamele na tau whaafonga mai I le fia filini. Te talo mo oe. Ia o le tautua nai tina. E whapena ona fsoswani tuai mo o tau. Ia I le a fia fio aso whareile. Ia o vai aso teitasi. Ia martulanga pe ona ia ia le pisi foi o nai tina I fe au ngaruenga. Ai le mawhai lawan tu ua le wala awina. Ia whapena ona auto waa mai. E fsoswani mo tātou e ala lea. I le talo wha malolonga. Whea la se meoro e mafuta mai ai. Ia mao atu ai le malosi o le talo. Anga le leile atua mo oe le ne fuivanga ole a fiafi. Ia maua pēr le ola mare malosi. Ia whapena ona maua pēr mafutanga manai ainga. Ia a maise ia o nai whanau. Ia ole tato por kalamele na ile ne vanga le fiafi no to 10 minute ona tale o se fulu manatu. Ia na whapau mai fo I ma se tautua. Ai le tuola no fo. Whaftai atu I sivaenga le mafuta mai. Sina leo, mai lungo le tātou YouTube channel, manuia tele whaingo newa yaso sina leo mo el tinama le ainga. Ia mai se fo ia angaruenga pe ona whianga iai. Tirasa ene, whaftai le whaatasi mai alofa tele mo oe tirasa ene ma le ainga. Manuia fo I le whaingo le newa yaso. Amelia Mikaele ma loso I fua manuia manuia fo ia ungaruenga. Le ngata fo I lea manuia atu le nei a fiafi I Christina Tanuvasa. So I fua manuia Christina Tanuvasa lofa atu mo oe. Ia le ngata fo I lea Ropeta Pele Masina whaftaili whatasi mai manuia fa unga le neva yaso. Tupi Collins lofa atu. Ia le ngata fo I lea Ronnie Ayek. Ia whaftaili whatasi mai manuia. Ia le nei fo I fiafi. Ia male to telo I la tupe no maua mai le tātou por kalame. Maiso le tautua. Ale radio Samoa se furulima Iva tolu a mo. Manuia malolonga nei po. Manuia fo I whea mga ruenga
ia le aso tae pe fa pe te usu tae o fa pe e ke malolo ia manuia fu fonga le aso tae a mai se o le sauninga lotu o le fai unga o le neva ia so tato fero ai le aso nga fua i le alofa maranga le lei o le atua sau si fanua seu fa so i fuia